Ay, ay. Ciṭuḥ n zzit uzemmur. Ad neḥlu. Lha zzit uzemmur. A gma asmel-iyi, ma telha tegmat ma tili. A gma asmel-iyi, ma telha tegmat ma tili. A gma asmel-iyi, neɣ ma d akras i nebɣa. A gma asmel-iyi, ma telha tegmat ma tili. A gma asmel-iyi. Lluẓeɣ kečč telluẓeḍ, ilaq ad neddukel. Ɣef wayen i ɣ-icban ad nḥafeḍ, lḥeqq ad t-id-nessekfel. Lluẓeɣ kečč telluẓeḍ, ilaq ad neddukel. Ɣef wayen i ɣ-icban ad nḥafeḍ, lḥeqq ad t-id-nessekfel. Ayla-nneɣ ad t-naweḍ, ad nekkes tamɛict n ddel. Mi neṛwa laẓ ad t-nesfeḍ, nekkni d wid irebḥen leɛdel. D ameɣbun ur ntenneḍ, ad aɣ-d-isiwel. Mi neṛwa laẓ ad t-nesfeḍ, nekkni d wid irebḥen leɛdel. Ar umeɣbun ur ntenneḍ, amer ad aɣ-d-isiwel. A gma asmel-iyi, ma telha tegmat ma tili. A gma asmel-iyi, neɣ ma d akras i nebɣa. Lluẓeɣ kečč telluẓeḍ, ilaq ad neddukel. Ar win ɣ-icban ad nḥafeḍ, lḥeqq ad t-id-nessekfel. Ayla-nneɣ ad t-naweḍ, ad nekkes tamɛict n ddel. Mi neṛwa laẓ ad t-nesfeḍ, nekkni d wid irebḥen leɛdel. Ass ameɣbun ur ntenneḍ, amer ad aɣ-d-isiwel. A gma asmel-iyi, tegmat ma tili. A gma asmel-iyi, neɣ ma d akras i nebɣa. A gma asmel-iyi, ma telha tegmat ma tili. A gma asmel-iyi, ahya a ddin n Ṛebbi. Azul fell-awen, azul d aḥmayan ar kulli. A Leqbayel ɛzizen, a Leqbayel, anda ma tellam, Leqbayel, wiyaḍ c'est pas la peine. Wiyaḍ c'est pas la peine. D araciste, ccah, ttalaseḍ-iyi. Xi ur tettalaseḍ ara. D kečč i d-isekkren. Xi ar yemma-k i ṭṭḍeɣ, mačči ar yemma-k. Axi ar yemma i ṭṭḍeɣ, nekk ur tettalaseḍ ara, ccah. Tettalaseḍ-iyi ṣurdin, ur tettalaseḍ ara. Tettalaseḍ-iyi tamɛict, tettalaseḍ-iyi l'oxygène. Axi l'oxygène n Ṛebbi. Ttjur i d-ittaken l'oxygène déjà. D acu keččini ad tettalaseḍ? Ur yettalaseḍ ara, ça va? Ulac wi yettalasen, ulac umi ttalaseɣ diɣen. Donc, je suis raciste, je suis pas, ça te regarde pas. D acu? D acu tesɛiḍ ṛṛubini n waman, aqfel-it-in a ddin Ṛebbi-inek. Aqfel, aqfel kullec, ayen ageffur, kečč i d-ttaken ageffur, ḥbes-it. Ḥbes-it a sidi. Ayen tesɛiḍ ḥbes-it, ayen l'oxygène, ḥbes-it-in a ddin Ṛebbi-k a sidi. D acu-k akka kemmini, anda tettawaleḍ akka-agi? Ah, tu es un grain de sable dans l'océan. Un grain de sable dans l'océan. Ulac-ik akk, ur teswiḍ ara. Ur reggem ara, ur ttuqam ara, d acu-kem kemmini? Ttalaseḍ-iyi. Inɛel ddin Ṛebbi-k, axas kayen weḥd-i. Wac dexl-ik? Wac dexl-ik? Aɛerbi neɣ aqbayli neɣ, inɛel ddin Ṛebbi-k a sidi. Tsalli. Wellah a sidi. Oh. Azul fell-awen a lkulli a Leqbayel. Bɣiɣ ad nehder ciṭiṭuḥ ɣef les mentalités. Les mentalités-agi, d acu mi qqaren les mentalités? Les mentalités, c'est un ensemble de croyances et habitudes d'esprit d'une collectivité. Donc, ay atmaten, wigi faqen-aɣ. Xedmen-aɣ un ensemble de croyances, xedmen-aɣ des habitudes d'esprit, xedmen-aɣ une collectivité. Ḥellan-aɣ s les associations, ḥellan-aɣ s leǧwameɛ, ḥellan-aɣ-d s les habitudes. Les habitudes. Ad teqqimeḍ deg uxxam, Ad truḥeḍ ɣer lqahwa, ad tuɣaleḍ s axxam, ad truḥeḍ ɣer lqahwa, mi meqqer d amɣar, ad truḥeḍ ɣer lǧameɛ, ɣer teɣmert n lǧameɛ, mi teɛyiḍ di teɣmert n lǧameɛ, ad tuɣaleḍ s axxam. C'est-à-dire, c'est un ensemble de croyances i xedmen diɣen takit, l'ensemble de croyances-nni ẓer d acu-t, lǧennet, ǧahennama, tudert ula wumi-tt, ad d-yella ccrab i lǧennet, ma keččini. Ay, llant tlawin i lǧennet, acu ruḥ a weddi rqem. Ur xeddem ara a weddi, ah. Kerwazin-awen ifassen, rẓan-awen ifadden. Ur xeddem ara, acu ara txedmeḍ akka? Iwac? Ad teṭṭfeḍ tura, ad teṭṭfeḍ tafellaqt yečča, ad teṭṭef icelman, ad ten-iḍegger akkagi. Ayɣer akka tḍeggreḍ ar dihin? Tuqeɛ-ak-id a weddi, keččini tamurt traḥ, ad ḍegger ar dihin. Ad yečč tafermajt, ad iḍegger icelman-nni. Ad qqar a wlidi, azekka ad temmteḍ, tella lmut. Wacu ara terẓeḍ aqerruy? Ah oui, tella lmut, iḥreq ddin n Ṛebbi. Safi, iwumi d-twaliḍ ayen a ddin Ṛebbi n baba-k, a ṣṣal ṛṛas, ay aɣyul. Tu es né pour. Tluleḍ-d quand même, a ddin Ṛebbi. Ur ttɣimi, qqim kan deg uɛebbuḍ n yemma-k, ur tteffeɣ ara. A ccmata, mmet din. Mi k-ikcem kan lislam, xdem ayen la ceinture explosive, mmet akk ḥwaǧeɣ ara nekk, awi-d ukan. Mmet ina ddin Ṛebbi-k. Ay teǧǧeḍ ad respiriɣ l'oxygène weḥd-i. À l'aise. La représentation mentale. Uqbel la représentation mentale, llant ce qu'on appelle des dispositions psychologiques. Les dispositions psychologiques ou morales i yellan, i d-xelqen wigi, bac akken pour convaincre un peuple, am nekkni un peuple opprimé, xeddmen-aɣ la psychologie morale, bac l'état d'esprit-nneɣ nekkni, ad teqqim la mentalité-nni i bɣan nutni. Ur ẓriɣ ara amek i d-nessefhem tura. Disposition psychologique ou morale, état d'esprit, sa mentalité me déplaît. C'est-à-dire, xas akkenni meḥsub d gma-k, mais la mentalité-ines ur yi-teɛǧib ara, ur ttɛadaleɣ ara yid-s. C'est-à-dire, ils essayent, tinna, zemreɣ ad d-iniɣ diviser pour régner, mais daxel-agi, daxel uqerru. S daxel uqerruy-ik ara k-divizin gma-k, k-divizin weltma-k. Ah, tinna Cabḥa-nni, a ddin Ṛebbi-ines, deg wasmi tezweǧ yuɣ-itt Ɛumer, mačči d tinna akk. Hu, d weltma-k, a ddin Ṛebbi-inek. Ah, tameṭṭut n Muḥend-nneɣ. Ah, ṣḥab Meqleɛ ara yejjin, Meqleɛ-agi. Ulac, ulac. Tameṭṭut-is Iɛeẓẓugen. C'est une bougiote. A ddin Ṛebbi. Ay ariḥ. Aẓad d taɛrabt waqila, i Tubiret i tt-id-yewwi. Ṛebbi, ẓriḍ, ur ttemcabi ara akk ar lɛibad akk. Ihu. Acu-t akk lehdur-agi? Pourtant daxel n uxxam akk, settem akk, yemma-tsen akk tessewway aɣrum uquran. Tilawin-nneɣ sɛant akk iqerdunen, xeddment akk aceččun s zzit uzemmur, tilkin kkatent. Yerna ur nettemsefham ara akk n wayaran. Ba, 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 ba. Aweḍ kan aɣrum d zzit, acu yečča Ḥmed? Yečča aɣrum d zzit, bla Ṛebbi ma ččiɣ ihi, mi ččan s aɣrum d zzit. Awi-d akka aɣrum d lebṣel. Ba, ula d učči. Ula d učči, ayen yečča dadda-k ur tettetteḍ ara. Putain de merde. Ba, ba, ba. C'est incroyable, mais vrai. Anda nessaweḍ? La représentation mentale, c'est une représentation que l'on se fait par la pensée d'une projection sensorielle. Ccix lǧameɛ, ad yettberriḥ toute la journée. Kunwi ulac s anda ad tberrḥem. Ulac s wacu ad tberrḥem. Wwiɣ-awen-id wagi ma bɣam ad tberrḥem. Nniɣ-awen-id déjà, aɣet-d akk amagi, ata. Amagi. Netta ad d-yini, Allahu Akbar. Kunwi nas, Masinisa, Jugurta. Aɣet-d akk, pourtant c'est simple, d amectuḥ. Netta ad yettɛeggiḍ, dagi tettɛeggiḍ dagi. Cacnaq! Aksil yenɣa Ɛuqba! Netta ad yettɛeggiḍ, Allahu Akbar! Keččini tettɛeggiḍ a si lǧahil. C'est-à-dire, ad tuɣal sensoriel, ar daxel umeẓẓuɣ. Tellement d axeṣṣar. D ayen, d ayen bezzaf. Un peuple opprimé, la télévision, la radio. Acu tesɛam akka kunwi? Tesɛam Ḥmed Aberkan, 131 personnes, tesɛam Ḥmed Aberkan, acu awen-d-ini? La prochaine fois, ad wen-d-xedmeɣ en direct, ad wen-d-iniɣ iẓẓan, ad wen-ssexsiɣ. Parce que xedmet kenwi di direct. Nekk ttnadiɣ anda ara waliɣ direct, ur d-ufiɣ ara ddin Ṛebbi. As-tiniḍ ḥaca Ḥmed Aberkan i yellan d aqbayli. Leqbayel akk kenwi. Ad teṭṭḍem akk ar yemma-twen a ddin Ṛebbi, ah. Neɣ ar telɣemt i teṭṭḍem kenwi, neɣ? Anwa yeṭṭḍen akka ar telɣemt dagi? Neɣ d ibeccan ucamu i tettessem kenwi? Ur tettessem ara ibeccan ucamu a Leqbayel, neɣ ala? Neɣ dayen d ibeccan ucamu i tettessem tura? Ar teɣyult i teṭṭḍem? Kenwi ur nesɛi ara tiɣyal, efk-it teɣyult ar Waɛrab nekk i yella. Kelxen-aɣ ula d asmi ɣ-d-wwin iɣyal, ur ɣ-d-wwin ara tiɣyal, bac ad d-nettaɣ ar ɣur-sen. Ḥercen. La ruse n Waɛraben, lɛerbub. Donc, akken i d-nniɣ, la représentation mentale est une représentation que l'on se fait par la pensée d'une projection sensorielle d'un concept ou d'une situation. Une représentation mentale peut être à l'ordre réel ou fictif. Akka a gma. La mentalité, la définition-is d acu-tt? Ensemble des manières habituelles de penser et de croire à disposition psychique et morale caractéristique d'une collectivité commune, à chacun sa mentalité. Normalement, kul yiwen la mentalité-ines. Nekk ass-a kecmeɣ ar taddart, sɛan akk yiwet la mentalité. Pourquoi? Parce qu'ils ont un guide. Alors que normalement, la mentalité, elle diffère d'une personne à une autre. Kul yiwen yesɛa la mentalité-ines. Après, kul yiwen, chacun la liberté-ines tettfaka anda akken tkumaṣi tin n wayeḍ. Mais la mentalité, il va différer des autres. Bac akkenni, yiwen ad yili, ad yerẓ aqerru-s, c'est un écrivain, yiwen, c'est un chercheur, yiwen, c'est un savant, yiwen ad d-iffeɣ d aɣyul, yiwen d aɛejmi, yiwen d azger, yiwen ad ireggem deg ubrid, yiwen d asekran, yiwen, c'est-à-dire, il faut qu'elle soit différente. Nekkni nerra-tent-id akk kif kif. Allahu akbar, alḥemdulillah, ṣṣalatu wassalam. Nuɣal akk d yiwen. Nuɣal akk nekkni d Ṛebbiwat, nuɣal akk nekkni d inselmen, nuɣal akk deg yiwen uḍebsi, akk ad iẓẓan isem deg yiwen uḍebsi. Ad iẓẓan ittxemmim yiwen uxemmem. C'est hypocritement, oui. C'est l'hypocrisie. Safi kunwi ad tekksem l'hypocrisie. Elle existe. Ar ɣur-wen i tella. Bon, l'histoire des mentalités, aṭas ay d-nulfa, mais tella yiwet lḥaǧa kan, yeɛni, iqerriḥen mliḥ, mliḥ. L'état d'esprit, habitude de penser, mentalité, c'est la façon de se comporter, de s'exprimer, d'exprimer ses idées. C'est la mentalité. C'est-à-dire, c'est une habitude de penser, mentalité de la façon de se comporter et d'exprimer ses idées. Ma yella ad d-iniɣ ayen akken i k-iɛeǧben i kečč, kečč ad d-tiniḍ ayen akken i yi-iɛeǧben i nekk, c'est pas une mentalité tinna. Tinna mačči d la mentalité tinna. Tinna qqaren-as la soumission. C'est pas une mentalité tinna. Là, les mentalités doivent être différentes. Daxel n wexxam déjà tkecmeḍ, ad tqeṣṣreḍ d wayetma-k, ur tɛegguḍ ara. Parce que kul yiwen amek yettxemmim. Nekkni sɛan akk yiwen, قال رسول، قال أبو يعقوب، قال البحتري، قال أبو نواس، قال ddin Ṛebbi-nwen. Ala. Kečč ay d-tiniḍ قال رسول, nekk ay d-iniɣ قال Einstein, win ay d-iniɣ قال Ḥmed Aberkan, win ay d-iniɣ قال Ferḥat Imaziɣen Imula, win ay d-, c'est un plaisir. Ad teẓriḍ ad teqqimeḍ mer tafeḍ azekka-nni ad t-id-tessemlileḍ, ayya, ad nqeṣṣer, tah. Kul mi nemlal, قال رسول، بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله يا رب. Ad awiɣ luḍu. Ad awiɣ luḍu. Lɣaci ttaɣen l'euro, kečč awi-d luḍu. Ruḥ ad d-tawiḍ luḍu, akka i s-tenna temɣart-nni. Argaz-is kul dqiqa, a tamɣart, awi-d kan ṣṣḍel-nni ad d-awiɣ luḍu. A tamɣart, awi-d kan ṣṣḍel-nni ad d-awiɣ luḍu. A tamɣart, awi-d kan. Tenna-yas, ay ddin Ṛebbi. Tilawin uɣent win yettaɣen l'euro, nekk uɣeɣ win yettaɣen luḍu. A yemma, a yemma, a yemma. Ay, d tacapunt n ccix lǧameɛ, wagi d tacapunt i t-yerḥan. Kra d-hedder akk ur s-yeɛǧib ara. Rẓiɣ ddin n Ṛebbi-inek, ẓer ad nwet 4 sswayeɛ bac ad d-npripari acu ara d-nehder, tura i d-qqaren tacapunt. Ruḥ inɛel ddin n Ṛebbi-k, ruḥ ar la 6, ruḥ ar Canal Plus, ruḥ ad twaliḍ film porno, ruḥ beɛɛed-it i Ḥmed Aberkan a sidi. Incroyable. Kul nerẓa iqerray-nneɣ, bla Ṛebbi ar xedmeɣ la journée kamel ar d-wwḍeɣ, aql-aɣ nerẓa iqerray-nneɣ bac ad d-nekteb. Ad nekkni s lektiba, ata, s lektiba. Ata twalaḍ acḥal teččur tewriqin-agi, ččurent, ata. Ass ṭul n wass iḍudan-iw qerḥen-iyi lektiba, ata. Bac akkenni ad d-nehder, ad d-nini, i kečč i la d-teqqareḍ tačapunt neɣ takasrunt neɣ anzar n Ḥmed Aberkan, Pinocchio neɣ imeẓẓuɣen ur yesɛi ara, neɣ, c'est pas vrai ça. C'est pas vrai ça. A Leqbayel a ddin Ṛebbi, ah. Akit. Ah, ya ḥbib leɛqel. Ah, ya ḥbib leɛqel. Pourquoi tu parles que des musulmans? Ḥareq ddin Ṛebbi, ad k-d-répondiɣ, ur ttɛawad ara ad d-poser la question-agi. Ay aɣyul, d lislam i k-ikksen yemma-k, d lislam i k-ikksen tameslayt-ik, d s lislam i tettaweḍ la carte d'identité s taɛrabt. Lislam, ils l'ont utilisé, mačči bac ad tkecmeḍ lǧennet. Lislam, ils l'ont utilisé bac ad k-kksen akal-ik, l'Afrique, l'Afrique du Nord, rran-ak-tt Ɛerbuba. L'Afrique du Nord, rran-ak-tt Lmeɣrib Lɛarabiya. Lǧib-ik d taɛrabt i k-tettawi. Yemma-k d taqbaylit, a mmi-s n leḥram. Aḥna ɛeddin Ṛebbi, ḥader ad tuɣal ad tpozeḍ la question-agi. Ha-t-a lislam i k-sḥefḍen ihi. Ccmat. Kiki d lehḍur. Ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen ihi acuɣer. L'État algérien croit au Père Noël en arabisant ses enfants innocents avec la dernière langue de la planète, dont la culture et l'histoire est vide. Tu vois? Ha-t-ani la réponse-inu. La langue qui parle que de la mort et que la vie ne vaut rien, mais rien ne vaut la vie finalement. L'école et la religion. Ilaq ad nẓer akk annect-agi. Ass-nni mi ara k-d-yini mmi-k acuɣer ttruḥuɣ ɣer lakul, acu la réponse ara s-terreḍ? Ara ma kent tzwaǧem ara kunwi. Neɣ akk lmuḥuc, yuɣ-itent akk muḥuc. Yuɣ-itent akk muḥuc, qqimet ur tezwaǧem ara. Ihi ma tzewǧem ad tesɛum dderya. Neḥwaǧ igerdan nekkni. La Kabylie a besoin d'enfants. Ad d-iniɣ Rebbi-nwen. Ruḥ ad tzewǧem. Acu, asmi zewǧeɣ, bla Rebbi ma sɛiɣ axxam, ma sɛiɣ rien du, amaṭel ur sɛiɣ ara, ilqaɛ ingan. Ihi, cwiya, cwiya, ay umbeɛd. C'est un plaisir d'être en famille. C'est un plaisir d'être en famille. Ad nwali ma yella wi bɣan ad d-yali, ad d-ihder ciṭuḥ. Naṣer Idurar, Naṣer Idurar-agi, ahat ad d-yali normalement Naṣer. Akka Naṣer. Win k-id-isteqsan liḥala-k amek tella, yesteḍsa n wuglan, zmumeg-as ad yesseqneɛ. Ini-as aql-iyi labas, belli yezga yuli wass, ɛreq-as ayen yebɣa. Ḥḍer-as f lǧebba d lkas, d wanda akk wwḍen leǧnas, ul-ik ur t-ssenɛet ara. Weṣṣaɣ-k ay uḍrif, ttmeyyiz rẓen tikli. Ma tqerrbeḍ asif, zger anda ur k-yettawi. Taḍsa n wuglan tettɣurru, tessawal i Buṭ bnadem i ileḥḥu, mezrem i yettsuḍu, s izmer n siwa Rebbi. tɛebbiḍ, waɛrab i ileḥḥu, mezrem i yettṣuḍu, s izemren siwa Ṛebbi. Yeččur uqerru n Ḥmed Aberkan. Nɛawen-d Ṛebbi i d-iceyyɛen ar ɣur-wen. Mačči nekk i d-iceyyɛen iman-iw ar ɣur-wen. Ukan ur ken-ḥwaǧeɣ ara akk. Axaṭer mačči d la race akk. Ur tettemcabim ara akk ar lɛibad akk. Tamurt-nwen kksen-awen-tt. L'Afrique du Nord, ucaylellah, kksen-awen-tt. Tameslayt kksen-awen-tt. Ad tettsemmim Aḥmadu, Muḥemmadu. Kksen-awen lejdud-nwen. Mazal heddreɣ yid-wen nekkini. Acu ara nexdem? Ad nwali ma yella wa d-yalin. Burif Lyas, ahat ad d-yali Burif. Burif Lyas Ɛeẓẓugen. Wala Ǧabla, niqal, slam-ak a Lyas. Asma Si Dda Ḥmed. Ça va, labas? Ah, ccaqa. Azul fell-ak, ṣaḥ. Ça fait longtemps. La, ça fait longtemps, amek tettiliḍ? Ça va, Dda Ḥmed, i keččini? Aql-aɣ am yemqerqar ula aman ulac. Ulac aman. Allah. Ça va, Dda Ḥmed, ça fait longtemps, hein? Wallah, ça fait longtemps. Ad d-nmekti cciɛa-nni, ad d-nmekti tiqdimin. Amqerqur yiwwas, amek i s-yenna, yekkat ugeffur, ixẓer akka iwala yekkat ugeffur, nna-as aǧaḍeḥ ad ddariɣ, yekcem ar daxel n waman. Nniɣ-as i Mulud, nniɣ-as slimt fell-ak, Dda Ḥmed Aberkan, yettsellim fell-ak aṭas, aṭas. Ad teslim fell-as Lmulud. Neɛya nleɛb abalu akkenni. Wallah, cfiḍ di cciɛa-nni. Iḥemmel-iyi meskin d axeṣṣar. Wallah, toujours, ass-nni. But. Ça va, Dda Ḥmed, gerza? Wallah, ça va, i kunwi? Wallah, ça va, ma yebɣa Rebbi, aql-aɣ yiwet yiwet. Les enfants, a sidi, la famille, ça va. Ça va. Wallah, ça va, Dda Ḥmed, igerdan ttimɣuren, lehna tawant. Yelha, profiti ciṭuḥ, axaṭer mi wwḍen annect n wigi sɛiɣ akka i wwḍeɣ Rebbi ad ten-tectiqeḍ. Wallah. Ad nebɛed. Deg mi ara d-kkren, tik, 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 tik. I tnaɣurin. Ur nettwali ara akk. Wallah, ur nettwali ara akk. Wallah, ara atni dihin, qqimen atni di tnaɣurin. Voilà. Tinaɣurin. Voilà, voilà. Sya ar dagi, ad ruḥent temdukal-nsen akk, ad qqimen ɣur-sen, dɣa dayen, ad ttun akk imawlan-nsen. Akkin, axir a weddi wala ad ḥefḍen taɛrabt. Ah, c'est sûr. Ah, ouais, winna iban. Aywa. Nekkini, ṣṣeḥ, arraw-iw taɛrabt-agi dɣa ulac-itt akk ar ɣur-sen akk. Ma d taqbaylit, heddren-tt akk. Ma d taɛerbubt-agi, ulac-itt akk ar ɣur-sen. Ah, bah, wallah, ma taɛrabt. Bah, oui. Walu, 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 walu. Même Allah ur tessinen ara, ssnen Rebbi. Ala, d aya. Allah-agi, baba-s n Rasul. Ɛebdellah-agi, baba-s n Rasul. Ulac-it, ulac-it ar ɣur-sen. Ah, oui. Taɛrabt-agi, ki yeqqar yiwen ɣur-neɣ d tameddit. Wallah, d tameddit, aya, keččini. Wallah. Wallah. Amek ihi? A ṣaḥa taɛebbuṭ-ik. Ah, ouais, nekkini, lukan mačči d wagi, aql-i mmuteɣ aṭas aya. Wallah, lukan d wagi, ad ttaṭṭafen tarwiḥt ciṭuḥ. La, ara kif, dɣa d Allah ibarek, akka tjuǧgeḍ. Voilà. Ad d-iqqar yiwen, nekk ad d-heddreɣ, netta ad d-iqqar ɣef ukaskiḍ-agi. Timɣur tuɣal d amecṭuḥ, ini-as d asportif. Voilà, ur yeẓri ara akka, neẓra belli Dda Ḥmed, un grand sportif d aẓazga, ddin Muḥ. Bah oui, ini-as tella la base, ini-as tella la base. La base, mazal, aql-aɣ 61 ans, Wallah, mazal, lbilu, lfooting, ccrab, lbirra, ḥaca ddexxan ur ttkeyyifeɣ ara. Ah, nekkini, ula nekk cemma ddexxan. Awa, cemma ddexxan, xaṭi, jamais. Keyyfeɣ zik ciṭuḥ akkenni, mačči aṭas, mais après, mais ccrab, lfooting, zeɛma d tazzla ad tesɣeḍ taqerɛet n ccrab. Waḥed ara. Wallah, ar cak, aseggas-agi ruḥ ar cak, ar bdu ma ruḥeɣ, ad d-nexdem un petit tournoi din i cciɛa-nni, ad d-nmekti akk tiqdimin. Aẓri nekk xeddmeɣ kima neqca. Neqca, Ad serseɣ taqerɛet n ccrab waḥed 3 mètres. Ad neqseɣ alamma wwḍeɣ-tt. Après, diɣen tagi bac ad d-uɣaleɣ, ad tt-id-rreɣ di ɣer 3 mètres nni, ad neqseɣ, ad neqseɣ, alamma wwḍeɣ-tt-id. Ad sweɣ un verre. Après, ad tt-rreɣ ɣer lǧiha-nni nniḍen, ad neqseɣ, ad neqseɣ, alma ufiɣ-d neqseɣ akk aqwir-nni. D taɛwint, d la fontaine. Ah, oui. Ala, akka i ilaq ad txeddmem i warraw-nwen. Ad s-d-tawiḍ 10 n Kronenbourg, ad s-t-id-tesserseḍ akka waḥed 20 mètres. Ini-as nqec, mi tewwḍeḍ ɣer dihin tesweḍ. Ad twaliḍ bla Rebbi ara jardin-nni ad yafeg ssaɛa. Aṣil di lfan i iɛeddan fell-as. Aṣil di lfan i iɛeddan. Umbeɛd mi yewweḍ ɣer dinna, mi yewweḍ ɣer din yeswa-d, kkes-as-t-id, err-as-t-id diɣ anda nniḍen. Wallah. Allah ar d ṣṣeḥ, ḥeqq Rebbi, ar c'est un plaisir. Allah, ar akka xeddmeɣ, ḥeqq Rebbi, ar akka xeddmeɣ. Ad ṭṭfeɣ taqerɛet n ccrab, ad tt-awiɣ ɣer 3 mètres, ad rnuɣ lkas, ad ǧǧeɣ dinna. Neqqec, neqqec, xas ɛyiɣ, ur ɛyiɣ ara. Ɛyiɣ, ɛyiɣ. Ulac ɛyiɣ, ɛyiɣ, ur ɛyiɣ ara. Awet, awet, arma wwḍeɣ ɣer dinna. Allah. Mi sweɣ un verre, ad sweɣ un verre, ad s-iniɣ ya ddin Rebbi, mazal 3 mètres nniḍen. Ad tt-rreɣ ɣer dinna. Ad rnuɣ lkas, ad ǧǧeɣ dinna. Neqqec, neqqec, arma wwḍeɣ. Allah ar d tidet, Allah ar tesɛiḍ lḥeqq. Allah ar, voilà, c'est une motivation, exact. Allah, Allah ar c'est un plaisir. C'est un plaisir, a Dda Ḥmed. Quand même, des années, des années, ur nehdir ara. Wallah, ça fait longtemps quand même. Wallah, ça fait longtemps. Wallah, ça fait des années. Melmi ṭṭaxreɣ nekkini, 2000, Ddeqs. Safi keččini, melmi akka tḥebseḍ ccihana, a Dda Ḥmed? Ma tecfiḍ, asmi d-ttawiɣ les pneus, en 2000, en 2001, ttawiɣ-asen-d les pneus, Ah, Allah cfiɣ. Allah cfiɣ. Nekkini. Allah cfiɣ, tikeṛṛust-nni d tacebḥant waqila, neɣ amek i tt-akken? Allah qrib rɣiɣ. Ttawiɣ-d les pneus qrib rɣiɣ. Ttawiɣ-d les pneus bac ad nṣer la gendarmerie-nni Iɛeẓẓugen. Ad nwet arraw n leḥram, ad nwet arraw n leḥram. Ruḥeɣ sekreɣ, ceɛleɣ un pneu daxel tkeṛṛust, nniɣ-as ad awḍeɣ kan. Finalement, tekker akk, qrib ad terɣa tkeṛṛust. Allah, ara, melmi tḥebseḍ akka ccihani? 2004 akkenni, 2003. Quand même, ouais, ouais, voilà, 2004, cfiɣ-d akk kan les Après, ruḥeɣ asmi nlɛeb akk les six, asmi nlɛeb les petits bois, akk ifsawen-nni. Ruḥeɣ l'académie Tizi Uzzu, sexnunseɣ-tt akk dinna ciṭuḥ. Après, dayen, après, ruḥeɣ-d ɣer Fransa, wala, Ah ouais. Après, kecmeɣ lḥebs, kecmeɣ lḥebs, Tizi Uzzu, après, Iɛeẓẓugen, après, asmi d-ffɣeɣ kan i lḥebs, trasiɣ-d ar dagi. Dayen. Ulac ur d-iqqimen a weddi. Ulac, ulac. Ulac ur d-iqqimen i tmurt-inna. Inɣa Lgayed Ṣaleḥ. Ouais. Ana, moi, akka k-yenna wagi, apaki n ddexxan, zzerriɛa, abriki, taqerɛet n ccrab n tibeyyirin, sers-as-tent akka 20 mètres, ini-as neqc-d tura tesweḍ. Ad yuɣal cwiṭ. Ar d-yuɣal mačči d ilef, d lweḥc. Ad yuɣal cwiṭ tayuga. Ah, d tayuga. Ɛebd Ṛebbi, mi yewweḍ ar da, tewwet igerru, kkes-as apaki-nni, diɣ err-as-t-id ar lǧiha-nni nniḍen. Ad yuɣal, ad yuɣal cwiṭ tayuga, ad yuɣal win k-id-zellun i tmeɣriwin. Ah, surtout ma kul mi ara yaweḍ ad yaf 100000. Si azekka ad d-ɛreḍ. Allah araki. Aḥeqq Ṛebbi, c'est un plaisir. De toute façon, a Dda Ḥmed, lḥemdullah, mi tgerrzeḍ. Ṣaḥit ula keččini, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Bonne soirée, ttḥadar iman. À toi aussi, ṣaḥit a yemma. Aḥuddu aḥunnu fell-ak, ar tufat, ncallah. Ar tufat, salut. Ara yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà, leḥbab iqdimen, ah. Mais c'est avec la bonne. Xas d aqdim, mais c'est de la bonne soupe i nxeddem s iqdimen. Nuɣal, ma yella wad Ḥedduc Uzeggan, ma d-yali Ḥedduc Uzeggan, wagi atan lǧiha-agi, neɣ lǧiha, Ḥedduc Uzeggan, yezmer ad d-yili, ad d-yili lǧiha n At Zellal, llan Iḥedducen n At Zellal diɣen, ad teslimeɣ fell-asen. Allez. Azul fell-ak a Ḥedduc. Azul fell-am. Ah, tura ɛeqleɣ-k-id. Ah, mi tura d-ɛeqleḍ, yura isem-iw Ḥedduc dinna. Azul fell-ak. Yura isem-iw dinna Ḥedduc. Asma nekki d kun d izeggan. Nekkini ssneɣ d izeggan. Nniɣ-as. Ad hedreɣ ara. Nekkini heddreɣ, les Zeggan ɣran akk yid-i. Alors, les Zeggan. Ya nekk qrib Iɛeẓẓugen a gma, ad zellay kan, ci ana Bacir, d asif ad nezger ad xedmeɣ asmi-s ar winna n Bubṛun, ana ya, d asawen ɣer-wen. Voilà. Azul fell-ak a gma, ça va Ɛedduc? Azul a Mass Ḥmed, wallah ça va, swal fell-awen. I kunwi, d acu akka d amaynut, ur tṣubbeḍ ara ar tmurt a Dda Ḥmed? Ṣubbeɣ kan rapidement, sɛiɣ ciṭuḥ n ccɣel, uɣaleɣ-d. Atan Nina tenna-d ya qqaren nehḍer ɣef winat, ɣef la vie privée, ad nemmeslay, ẓriɣ ara d acu d asentel i d-tewwiḍ yakan, dɣa mi yi-d-invitiḍ. Nhedder beaucoup plus ɣef les mentalités, nekni, c'est-à-dire la mentalité-nneɣ tkumaṣi tettruḥu, amek i tettruḥu, tettruḥu deg yiwen ubrid kan. Deg yiwen ubrid, c'est-à-dire ccɣel am akkenni bɣan ad ɣ-rren ccɣel aɛudiw-nni yesɛan les œillets, twalaḍ aɛudiw xeddmen-as akka les œillets. D tidet, d tidet, lxaṭer mi bac ad txedmeḍ aɛudiw. Ur yettwali akka, ur yettwali. Alors, ilaq ad nekkes les œillets-nni, ilaq ad nemyeɛqal, c'est-à-dire kul yiwen lɛeqliya-ines, kul yiwen, on doit s'accepter, on doit écouter les gens, kul yiwen acu lɛeqliya yesɛa, kul yiwen amek i yettxemmim, bac akken ad tili une diversité gar-aneɣ, ad tili, ad nemsefham gar-aneɣ. Xaṭer ma yella d iɣyal akk, ad d-iruḥ umeksa ad ɣ-inehher u xlaṣ. D iɣyal akk. Malheureusement, annect-agi irkelli, annect-agi irkelli. I lɛibad, mačči d iɣyal akk neɣ d akraren akk. I lɛibad ad tafeḍ ikerri, ad tafeḍ aɣyul, izem, aqelwac, aɛejmi, amcic, aɣerda, uccen, akk, ilaq akkenni. C'est ça un peuple. Xaṭer moi, nekkni ad nuɣal d iɣyal akk neɣ d akraren akk, yekfa, mačči, on n'est pas un peuple. D tidet, d tidet a Dda Ḥmed, mi annect-agi irkelli, d ayen, am akken i k-qqaren, dɣa, deg yiwen umedya, qqaren-ak, am tyaziḍt-nni yebɣan ad teḥfeḍ tikli n tsekkurt, ur tt-tessin ara, tebɣa ad d-tuɣal ar tikli-ines, teɛreq-as. Akken i ɣ-teḍra nekni ugdud aqbayli. Xaṭer zik nekni nesɛa tajaddit-nneɣ, leɛwayed-nneɣ, ttrebga-nneɣ, tebna ɣef ṣṣeḥ. Wala meɛna ass-agi, adabu azzayri yebɣa ad yerẓ akk annect-agi, ixdem-d aɣerbaz n lakuy i wakken ad ɣ-yesselḥu akken i s-yehwa. Am akka d-tenniḍ, am uɛudiw, mi ara s-txedmeḍ akka, di lfayda n bab-is. Lfayda n bab-is, mačči, c'est-à-dire, ma iɛebba-yas, ad ilḥu kan direct, u xlaṣ. Akka, voilà. Di lfayda n bab-is, d acu i yessexdam udabu azzayri, le pouvoir n Lezzayer, i wakken ad yerr agdud ur yessin ara, ur yeḥric ara, u ad yessettu akk deg wayen yelhan, lxaṭer kan ad nruḥ nekni ar tjaddit-nneɣ, lxaṭer ass-agi ma ara nehḍer, par exemple, ɣef umussu n le MAK neɣ ɣef Yiqbayliyen neɣ ɣef tjaddit-nneɣ, yukan ad ruḥen lejdud, asmi d-ruḥen leǧnas i ɣ-yezwaren ass-agi, wwḍen anda wwḍen, nella nezwar-iten nekni. Nezwar-iten, ama di tfellaḥt-nneɣ, ama di leqdic-nneɣ, ama, mi ass-agi aqbayli yewwet-it, yettu lxedma-ines neɣ leqdic-ines, yuɣal yettxemmim ḥaya ɣef uɛebbuḍ. Et pourtant, zik nekni s Yiqbayliyen ur nesɛi ara tamsayt-agi uɛebbuḍ, neǧǧa-tt, nɛedda, xas akken yella yaẓ, ya meɛna nezmer-as. Nezmer-as, imjuhad amek i d-ḥellan tamurt-agi, ɛni ḥellan-tt-id s tjaddit-nni-nneɣ, ḥellan-tt-id, ẓran amek ara ẓẓun irden, amek ara ten-ɣummen, ẓran s wacu ara ten-kubren, akken ur ttemɣayen ara, akken, ẓriɣ ara ikufiyen amek i jemmɛen, ma teɣli-d cctawi timeqqranin yernu ttidiren. Tamurt taqbaylit, bac ad tzedɣeḍ deg idurar, yuɛer ad tidireḍ, ad tɛiceḍ. Aṭas ur neẓri ara, aṭas ur neẓri ara belli Iṛumyen, qui était la cinquième puissance mondiale, tkupyi ar Leqbayel ce qu'on appelle les aliments de guerre. Les aliments de guerre-agi d acu-ten ay atmaten? D aɣrum aquran, d iniɣman, d azemmur, c'est des aliments de guerre. D lḥaǧa i tzemreḍ ad tkunserviḍ, parce que zik-nni ttilint les sécheresses, ttili laẓ, ttjemmaɛen ikufiyen, daxel ukufi, mačči d afrijider, d akufi, yerna jamais lluẓen. Wwḍen armi lɣaci, tibṣelt, ad yečč tibṣelt, ad yernu ciṭuḥ n weɣrum aquran, toute la journée ur itett ara. Ad iruḥ ad yekrez, ad d-yuɣal à l'aise. Yerna ma terram ddehn-nwen akk lejdud-nneɣ, aql-i tura nekk sɛiɣ 1m72, baba yesɛa 1m80, jeddi yesɛa 2 mètres, jeddi-s n jeddi ahat yesɛa 2, et pourtant nekkni zeɛma i yeččan bien. Ma txeẓreḍ akka tura, nekkni i yeččan bien. aksum uḥelluf, aksum ikerri, les yaourts, a sidi, yaourt xaṭi yekkes-aɣ-t Ḥmed Uyeḥya. Lgazuz, mais nekkni i yesɛan la taille tamecṭuḥt par rapport ar nutni. Ad sen-d-rnuɣ kan yiwet n lḥaǧa. Ad teṭṭfeḍ azger, d acu yessett? Ḥaca leḥcic. Ulac azger i d-iɣlin moins de 100 kilos. Nekkni ntett akk lmaklat, yerna bac ad tessiwḍeḍ 100 kilos, ilaq ad tiliḍ d tameṭṭut turweḍ 12 medden, 12 n warrac, ya Rebbi ma tessiwḍeḍ 100 kilos. Kiga Dda Ḥmed, d tidet. Ayagi akk a Dda Ḥmed, ayagi irkelli i ɣ-d-teggra tmurt taqbaylit ɣef annect-a, c'est des généraux, d lɛibad, c'est des égoïstes, ḥemmlen kan iman-nsen, d lesteɛmar, lxaṭer ass-agi kan nruḥ ar tfellaḥt, ma nehder ɣef bio, lxaṭer ma d aɣrum aquran s yirden, neɣ ciṭuḥ n tazzart, neɣ ciṭuḥ n zzit tmurt, wigi d leḥwayeǧ yellan bio, d lḥaǧa yettaṭṭafen f lǧehd n umdan, yettaṭṭafen deg umdan, ur yettlaẓ ara, ma akka d-tenniḍ, ad d-yekker yiwen ṣṣbeḥ, ad iqcer n weɣrum, ad yexdem ḥalamma d imekti, yernu d annect-n kan ara yečč. D ayen icaǧǧan diɣ tazmert n umdan, yettɛici 100 sna, kter n 100 sna, ass-agi ad nettwali lɛibad helken akk. Acuɣer? D acu n ssebba n wannect-a? D ayen i d-nebda di tjaddit-nneɣ, nettu-tt, lxaṭer ass-agi tamurt taqbaylit terɣa, lukan am zik, yuɛer ad yerɣ wayen akken yerɣan ass-a. Xaṭer zik xeddmen akk tiferkiwin-nsen lɣaci, fersen di berra, ttiyin yimdanen di tferka-nsen. Ass-agi ma tentaḥ tmes teṭṭef igeṭṭaren, alaxaṭer ulac win ad tafeḍ di lɣaba. Ass-agi lɛibad ad tafeḍ akk les pizzerias, ass-agi ad tafeḍ akk lɛibad di lebḥer. Ulac win ay iruḥen ad iqdec taferka-ines. Acuɣer annect-agi? Wala xaṭer le pouvoir n Lezzayer d acu i yessexdam, imi akka d-nniɣ ɣef les généraux, ass-agi afellaḥ ur yezmir ara ad yexdem akayis, lxaṭer tafellaḥt ur d-tettak ara, ad yeɛteb meskin s ufus, ad yeɛteb s lǧehd, ad yeɛteb, ur yeznuzu ara tabaṭaṭiwt-nni i d-iḥella akken, s wakken yebɣa akken ad yerfed iman-is. Ccɣel ixeddem s ukridi. D acu annect-agi? D ayen i d-nniɣ zgelli, nniɣ-as, xaṭer kullec atan daxel la mentalité. La mentalité actuelle tuɣal d tin akkenni, c'est des manières habituelles de penser, de croire à des dispositions psychiques, morales, caractéristiques d'une collectivité et commune à chacun sa mentalité. C'est-à-dire, nuɣal sḥefḍen-aɣ yiwet lḥaǧa. Iwacu ara ad sexsiɣ times nekkini? Lmut ad mmteɣ. Iwacu ara sexsiɣ times nekkini? Mačči d tamurt-iw. Iwacu ara sexsiɣ ddewla? Iwacu ara sexsiɣ times nekkini? Ḥmed Aberkan, ay Ṛebbi, yerɣa-yas akk uzemmur. Axaṭer ccahed Ḥmed Aberkan yesɛa azemmur, mi iḥessed akk lǧiran-is. Ur sen-yettak ara, ur sen-yettak ula d tamidult. Ad d-yawi, Ḥmed Aberkan ad d-yawi lɣaci ad s-leqḍen azemmur, ur ten-yettxelliṣ ara. Bien sûr, ma yerɣa-yas awer ikker. Diɣ Ḥmed Aberkan-nni, d acu s-ixedmen akka? La mentalité-nni n ddewla. Ah, ɛass iman-ik, ah, wihidak d arraw n leḥram, ah, wihidak, agad Rebbi anda nessaweḍ. Alors que d aytmaten akk, yiwen d idammen akk, yiwen d idammen akk yesɛa. Wala tuɣal ar tin n ṣṣeḥ, ulac di lgirra-nni, par exemple, aṭas i yeṭṭḍen ar tyemmatin n wiyaḍ. Parce que yemma-s tehlek, neɣ parce que zik-nni amek. Imawlan akk ttarwen s waṭas, llant tlawin ur ssawḍent ara ad ssuṭḍent dderya-nsent. Kul aseggas ad d-yesɛu aqcic, neɣ d aqcic. Llant tlawin yessuṭuḍen dderya n wiyaḍ. D tidet. Tiǧiratin ssuṭuḍent. D tidet. Donc, ma teṭṭeḍ ar yemma-s n yiwen, c'est bon, dayen. D yiwen uxxam. D yiwen uxxam, d tawacult. D tawacult. Annect-agi, a Dda Ḥmed, yukan ad nuɣal diɣ ɣer wayagi, deg wayen i d-tɛeddaḍ, deg wayen i d-tḥekkuḍ, yukan ad nwali ass-agi, llan yimdanen, llan les couples, ttnadin ad sɛun dderya ur sɛan ara, yernu ma ruḥen ad dawin ar ṭṭebba neɣ acu, ttafen-ten ils sont aptes, melḥen i sin. Ur ẓran ara d acu n ssebba. Ssebba d les produits chimiques. Ayen i itett ass-agi wegdud, am akka d-nniɣ tura, ma yella ur txeddmeḍ ara taferka-k a Dda Ḥmed, ur tt-xeddmeɣ ara nekkini, ma ur tetteẓẓuḍ ara ddellaɛ, wwiɣ-d ddellaɛ deg unebdu-agi, a gma, ur umineɣ ara, ɛerḍeɣ-t d akawatcu. Mačči d ddellaɛ, même pas. D tadellaɛt d ṣṣeḥ, d tazeggaɣt daxel d ṣṣeḥ, sɛiɣ-tt d ṣṣeḥ, lbenna-ines ulac. Voilà. Ulac. Annect-agi, c'est les produits chimiques i d-yessalayen iḥeǧǧan bio. Ttawin-tt-id i sidat-sen, ibaburat-agi akk i yessexdamen les généraux. Les généraux, d acu i d leqdic-nsen. Keččini txedmeḍ lbaṭaṭa, tefka-d igeṭṭaren s waṭas. ad tebɣuḍ ad tezzenzeḍ s wayen tebɣiḍ, ahat 7000 neɣ 8000 i kilu. Teẓriḍ acḥal txeddem lbaṭaṭa bio dagi i Fransa, a Ḥmed a gma? Ad txeddem waḥed 3 euros et quelques, 3 euros et quelques, acḥal ar tmurt? 60000 i kilu. Ad tt-id-yaɣ ɣer ufellaḥ s 5000 dihin, ad tt-yezzenz dagi, ad tt 2 euros neɣ acu, s le gros. Dagi aɣ-in-importin kullec bio, kullec produit chimique. Leqbayel, ẓer d acu? Iwet-iten ccix lǧameɛ, jamais sen-yini, Allahu akbar, nejmaɛet-d, ruḥet, ur ttruḥut ara tẓallem, ruḥet ad tneqcem, ruḥet ad txedmem tineqlin. Yenɣa-ten ccix lǧameɛ. Lukan ay lǧameɛ yeqqar-asen iyyat ad nɛemret lǧameɛ, ur asen-yeqqar ruḥet ad txedmem, yyaw ad tqeyyem. Voilà, yyaw ad tɛemrem lǧameɛ. Bon, je ne suis pas contre l'islam, je n'ai jamais été contre l'islam. Je ne suis pas contre le christianisme, mais je suis contre une religion ara yekksen tamurt-iw, ara yekksen tameslayt-iw. La preuve, la preuve. Ma tt-id-ternuḍ zzyada i yiman-ik, tenfeɛ-ik xas, mi maca ad tt-id-tawiḍ akken ad tt-id-, ruḥ ẓẓal, ruḥ xdem akken. Lameɛna, voilà, lameɛna ma ara k-d-iniɣ, ma k-d-iniɣ a weddi, atan lislam-agi anda yetteddu, ikkes-ak, atan d ismawen, aql-aɣ isem-iw Aḥmadu. Ayen a gma Aḥmadu, d isem n Ṛebbi. Ayen akka d isem n Ṛebbi akka. Amek akka ḥaca ar ɣur-wen i yella isem n Ṛebbi akka? Ayen d isem n Ṛebbi, a sidi. Amek ala, mačči d isem n Jugurta neɣ n Masinisa, ayen mačči d isem n lejdud. Illa daɣ yiwen ccix lǧameɛ, seqsan-t, nnan-as, mi ara d-tiniḍ azul, est-ce que d leḥlal di lǧameɛ? Yenna-yasen, kra n win yeqqaren assalamu ɛlikum, d win ikerhen akk lislam, mais d lekdeb. Mais c'est pas normal, voilà, annect-agi. C'est-à-dire, Aṭerki qui est musulman, un ottoman qui est musulman, ur yeqqar ara, mu yenna ara assalamu ɛlikum, qqaren ara assalamu ɛlikum. L'islam-agi, l'islam radical. L'islam-agi, l'islam i iteddun ass-agi di Lezzayer, c'est l'islam radical, mačči d l'islam akken ad tiliḍ d iman-ik, ad iliɣ d aqbayli d imeslem, neɣ ad iliɣ d aqbayli d amasiḥi. Mi tameslayt-iw ur yi-tt-tettekkseḍ ara, ur yi-tettekkseḍ ara tameslayt n tyemmat-inu, ur yi-tettekkseḍ ara tameslayt-inek. Tameslayt-inu d leḥram. Aḥedduc, ẓer acuɣer nɣaren. Les Iraniens ruḥen wwin-asen lislam, ṭṭfen lislam-nni, ṭṭfen taktabt-nni, fkan-d coup de pied i lɛerbub. Ça y est, syagi. Les Turcs ṭṭfen taktabt-nni, fkan-asen-d coup de pied i lɛerbub. Les Irakiens ṭṭfen taktabt-nni, fkan-asen-d coup de pied i lɛerbub. Nekkni s Leqbayel, newwi lɛerbub, newwi taktabt-nni. Ala, ur t-newwi ara, xaṭi a Dda Ḥmed, ruḥen s lǧehd. Ruḥen s lǧehd. Awa, ruḥen s lǧehd, ruḥen s lǧehd, nɣan-aɣ akk irgazen-nneɣ, ruḥen s leḥqara. Ruḥen s lǧehd, meɛna akka, ufan-aɣ akka tura wwin kullec. Ih, ufan-d ttnaɣen, akka tura ttwaliḍ-ten, xawa, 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 xawa. Xawa, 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 xawa-yagi d tikerkas, d l'empire ara d-sekren, xawa, xawa-yagi, la f Iqbayliyen, la f Izzayriyen. D ahud ara thud, d l'empire nniḍen ara d-sekren. Ẓer d acu tettwaya-agi, xawa, xawa, a Dda Ḥmed. Ccɣel d l'espoir i d-ixeyyeq ugdud, c'est psychologique. D l'espoir, d asirem, mi ulac anda iteddu usirem-nni. Ccɣel am wakken ad tḍemɛeḍ keččini, ad xedmeɣ, ad ḥelliɣ takeṛṛust, umbeɛd ad txedmeḍ, ad txedmeḍ, ad k-d-xedmen maladie ass azekka, ad tuɣaleḍ akk iṣurdiyen i d-tjemɛeḍ, ad ten-tḍeqqreḍ i lehlak-nni. Kini ẓer d acu-t, am win ara yeṭravirsin lebḥer s ucumberyar ukawatcu. Voilà. Acumberyar-nni, acumberyar n ukamyu, as-tiniḍ ad ruḥeɣ ḥerraga. Kif kif, nta uẓar-ik. Nta uẓar-ik. D tidet a Dda Ḥmed, d tidet, d tidet, nessaram xas Iqbayliyen-nni i yumnen, xawa, xawa, s ttawi, s ttawi, nekkni di asen-nini kan d atmaten-nneɣ kunwi, même les détenus-agi wwin akk ar leḥbas, ur yelli ara waɛrab as-yini ssufɣet-d Iqbayliyen-agi. Ḥaya nekkni, nekkni ur ten-nettaǧǧa ara. Nekkni aqas-n-d-nefka amedya a Dda Ḥmed, as-nini d atmaten-nneɣ, am akken Merzuq Twati i yella di lḥebs, nuzzel fell-as. Xas ass-agi d-yedda ara di le MAK, ulac uɣilif. Yesɛa lḥaǧa deg wallaɣ-is, yugad kter, neɣ ur ẓriɣ ara nekkini, yesɛa ahat un objectif deg yiman-is. Afud igerrzen, nekkni nqeddec i teqbaylit, nekkni ad nefk udem belli nḥemmel tamurt taqbaylit, nger-d nnif-nneɣ, lḥerma-nneɣ, i wakken tamurt taqbaylit ur tetteddu ara kan akka, d win d-iruḥen ad tt-yawi, ad tt-yeks. Ass-agi ad nili opposants, ass-agi ad nennaɣ ɣef tmurt taqbaylit, ur nettnaɣ ara ɣef tmurt n Lezzayer, nebɣa-tt Lezzayer-agi. Awufan ad nesɛu ṣṣeḥra-nneɣ, awufan ad nesɛu akk annect-agi, les millions de kilomètres n Lezzayer ad tili d ayla-nneɣ. Mi d lekdeb. Meɛna, ṣṣeḥ-agi d-teqqareḍ akka, meɛna, amek ara tesɛuḍ Lezzayer, ma ur tesɛiḍ ara axxam anda ara tiliḍ? Ilaq ad tesɛuḍ axxam anda ara teddariḍ. Qqaren-ak ilaq ad tiliḍ. Asmi d-ruḥen Iṛumyen, ad ɣ-ḥekmen. Ruḥen-d avec un refuge, le dey yefka-yasen kullec, le dey i ten-id-yewwin. D tidet, d tidet. I ten-id-yewwin, fkan-asen Lezzayer, après kecmen-d ar ɣur-neɣ. Nekkni ur nesɛi ara axxam, ur nesɛi ara même pas un siège, wa qqareɣ ur nesɛi ara même pas un haut-parleur anda ara nettɛeggiḍ xawa xawa. Ur nesɛi ara. Ur nesɛi ara akk ttawil akk. Ur nesɛi ara, tura, ma nerna-d la Kabylie, ma nexdem-d tura, akka d-nniḍ, nesɛa la Kabylie, ad nekra-d, après sina nruḥ ad d-nawi ṣṣeḥra-nneɣ, ad d-nawi Tlemsan, ɛni nessen, ɛni Tlemsan-nneɣ, axi din i yemmut Zayri. Qsenṭina ɛni nessen, din i yemmut Masinisa. Baṭna ɛni nessen, din i temmut Dihya. Tidet. Aṭas i yefhimen ara. Aṭas i yefhimen ara amennuɣ n Mass Ferḥat Mhenni. Lḥaǧa, lɛaṣima, Buluɣin, Port Saïd, anwa t-ixedmen? Awa xedmen Port Saïd. C'est un Kabyle. Oui. C'est un Berbère, d Amaziɣ i d-yesnulfan Port Saïd. Anwa ixedmen Tamenfust? D Aqbayli. Anwa ixedmen Lmedya? Lmedya, anwa tt-ixedmen? Anwa tt-ixedmen? C'est un point stratégique i lweqt-nni. Ulac ḥala Iqbayliyen i ixeddmen, Aɛraben awal tenniḍ-t-id di lǧameɛ kan ad ttqeggigen, ad ttmanipulin lɣaci akken ad nuɣal nekni d aklan-nsen. Nutni ɣran ḥercen i ttwalin iman-nsen, nekni nesɛa nniyat, yenna-t-id Lwennas. Yenna-t-id Lwennas, yenna-t-id, amek akka s-yeqqar, sselkan i sidi ccix-ik. Win yettẓallan s nniyya-s gar-as d Ṛebbi, swa d Lmasiḥ, swa d Lislam, swa i yi-d-iṛunji ara Dda Ḥmed nekk ma yettess ccrab. Ma yi-d-yewwiḍ ara, ur d-yerẓ ara taqerruyt-iw fell-i, ur yi-d-yergim ara, ur yi-d-yessexṣer ara, ad t-iɛan Ṛebbi d ccɣel-is, netta i yessnen nnfeɛ-is. Acuɣer ad s-iniɣ Dda Ḥmed diri-t? Dda Ḥmed diri-t, ma yewwet-iyi-d, ma yenjeɛ-iyi-d, ma ur t-wwiḍeɣ ara yewweḍ-iyi-d, wagi d diri-t. Mais ma yella iḍurr iman-is netta, ahat yettaf iman-is deg-s. Ɣur netta Dda Ḥmed, ad k-yini nekkini aqerɛiw n ccrab, efk-iyi-d aqerɛiw n ccrab, d tini d lehna-inu. Yella yiwen ad k-yini efk-iyi-d taḥṣirt, d tini d lehna-inu. Ruḥ a gma, attan tqerɛet-iw, kul yiwen deg ubrid-is. Ur yi-d-ttaweḍ ara akken ttawḍeɣ ara, d tagi d la laïcité. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ yiwen wawal i Yiqbayliyen i ɣ-d-ittabaɛen, d acu i d le MAK neɣ d acu i d iswi umennuɣ n Mass Ferḥat. Am akka d-tenniḍ, Lezzayer-nneɣ, Tafriqt Ugafa-nneɣ. I nebɣa ad nesɛu akersi di leǧnas yedduklen, di l'ONU, ulac i l'ONU, ur nesɛi ara di l'ONU amaziɣ. Est-ce qu'il existe umaziɣ i le monde entier? Existe ara. Le monde anda-t? Atan di l'ONU. Ruḥ ar l'ONU, akk ikursiwen-nsen. Yiwen n Tunes ihedder s taɛrabt, yiwen n Lǧazair ihedder s taɛrabt, yiwen n Lmeɣrib ya Merruk ihedder s taɛrabt, yiwen Maṣer ihedder s taɛrabt. Akk, ad truḥeḍ l'Égypte, ad truḥeḍ, par exemple, Ajapuni ihedder s japuni, ad truḥeḍ ar Umarikan ihedder tamarikt. Ulac amaziɣ din, ur nesɛi ara akersi, ur n'existe ara, nḥar nnger. Alors, asmi ara yili ukersi di leǧnas yedduklen, nhedder s isem umaziɣ, laṣel-nneɣ d amaziɣ, lameɛna d iqbayliyen, ass-nni, mačči ḥaya Lezzayer ad nawi, ass-nni ad nawi akk l'histoire ad tt-nkuriji. Ass-nni ad neqqar i leǧnas yedduklen, on est des Berbères, la mère-nneɣ d tamaziɣt. Nesɛa Masinisa, nesɛa Ǧigirṭa, nesɛa l'emploi de temps-nneɣ, nesɛa tameslayt-nneɣ, leḥsab-nneɣ, ismawen-nneɣ. Mi d annect-agi i yezmir ara ad yefhem uqbayli, belli amennuɣ n Mass Ferḥat mačči ḥaya ɣef teqbaylit. Acuɣer i yettɣenni, yettnaɣ ɣef teqbaylit? Alaxaṭer nekkat ɣef Lezzayer, yekkat netta membeɛd ur nesɛi ara un Algérien, ur existe ara un Algérien i ixedmen i Lezzayer am Ferḥat Mhenni. Ama ɣef tmaziɣt, ama ɣef les droits de l'homme, ama ɣef la démocratie, ama ɣef nnif, ama ɣef leḥmala, ama d laṣel-ines. Wala meɛna, nekkni nḥemmel ara argaz normalement s Leqbayel, dinna ara s-nernu azal. As-nini s teɣzi leɛmer-ik i urgaz am wagi. Yekkat fell-aneɣ ahat ur nuklal ara. Meɛtub Lwennas. Ferḥat Mhenni, xaṭi, Aḥedduc, Ferḥat Mhenni yuker Sonatrach. Ferḥat Mhenni yuker lḥubus. Yuker idrimen n lḥubus. Ferḥat Mhenni yuker les bus n Lḥemd Uḥya. Ferḥat Mhenni yecrek akked Cakib Xellil. Nɛeddi a Ṛebbi, ẓran ad k-d-iniɣ. Ẓran, ẓran warraw n leḥram, mais d ixabiten, c'est des hypocrites. Et Leqbayel, ils sont comme ça. Ferḥat Mhenni, le plus grand voleur d'Algérie. Netta yuker akk ddin n Ṛebbi, Lezzayer akk yuker-itt akk. Acḥal iṣurdiyen yewwi akk, ad twaliḍ, d ayen ur ttamneḍ ara. Sida tesɛa ṛṛas. Nekki yiwwas yenna-yi-d yiwen, ad k-yeqqar anwa d-isbedden Ferḥat Mhenni. Nekk Ferḥat Mahdi ne me représente pas. Nniɣ-as inɛel ddin n Ṛebbi-inek, ay aɣyul. Ben Bella iruḥ-d iḥkem-ik ur d-tenniḍ ara akka. Butefliqa iḥkem-ik ur d-tenniḍ ara akka. Ben Jdid iḥkem-ik ur d-tenniḍ ara akka. Buxerruba iḥkem-ik ur d-tenniḍ ara akka. Ddin n Ṛebbi-inek, Budyaf iḥkem-ik ur d-tenniḍ ara akka. Anwa ur k-neḥkim ara, tu n'as pas dit ça. Tu as presque 15 présidents i iɛeddan ɣef uɛrur-ik, tu n'as pas parlé. Yiwen i tesɛiḍ d aqbayli. Uɣal d aqelwac i nɛeddin. A ur iɛelleq Ṛebbi aɣrum-iw am uqelwac. D tidet a Dda Ḥmed, ur ssinen ara a Dda Ḥmed. Tamuqint, tamuqint n Dda Ḥmed, Dda Ḥmed, ad d-iniɣ yiwen wawal kan, axaṭer yella gma-tneɣ yebɣa ad d-imeslay, tanemmirt i kečč i ɣ-d-ifkan awal, ad d-iniɣ kan kra imeslayen deg wayen akka d-teqqareḍ. D anda ilaq ad d-nini tamurt n Lezzayer, diɣ d Iqbayliyen i tt-irefden. Yukan ad nehḍer ɣef Mass Ferḥat Mhenni, iɣenna aṭas ɣef Lezzayer, yukan ad nehḍer ɣef Meɛtub Lwennas, iɣenna aṭas ɣef Lezzayer. Wala meɛna ass-agi, mačči akk Iqbayliyen ttakin-d, ad d-ttakin s ttawi, s ttawi. S ttawi, s ttawi, ad d-naki yiwet, yiwet. Ah, wa Ferḥat ur iɣenna ara ɣef Lezzayer, Meɛtub ur iɣenna ara ɣef Lezzayer. Iɛedda, iɣenna Cheb Mami ɣef Lezzayer. Iɣenna Cheb Xaled ɣef Lezzayer. Ulac, ur sɛan ara aucun chanteur engagé, asmi i llan Iqbayliyen des chanteurs engagés, ur sɛan ara akk aɛrab engagé. Sɛan yiwen i d-ilulen di lmeẓyen. Sɛan engagé ɣef tlawin, sɛan engagé ɣef tlawin. Lmeɛna, yella yiwen, yella yiwen d aɛrab engagé, d Lajino. Iḍelli kan i d-ilul am nekkini, wagi d Double Kanon, d win ixedmen daɣ tajmilt i Meɛtub, yekkat-d si leqseḥ di ddewla. Le seul yesɛan, yekkat-d engagé. Illa ciṭuḥ Kamal Mesɛudi, ad fell-as yeɛfu Rebbi, illa diɣ amek i s-qqaren wigad d aqbayli, axaṭer Kamal Mesɛudi, yukan nruḥ ar Baɛziz diɣ d aqbayli, ahan iɣab akk dɣa winna ahat tuɣent neɣ ẓriɣ ara. Ixdem yiwet n tezlit, dɣa din i t-ḥebsen, anda akka i s-yenna, ولد الحرام 99، اليوم ولجع président, dɣa d Butefliqa. Wagi d win d-issakayen ciṭuḥ iqbayliyen. Kamal Mesɛudi d win i d-ixedmen lya netta d Meɛtub Lwennas akken ad yexdem tagmat, kksen-t. Akka i le pouvoir n Lezzayer, le pouvoir n Lezzayer, ilaq akk les intellectuels ad ten-nɣen, neɣ ad ten-ssagden, neɣ ad ten-aɣen, akka i yettwaxdam. Alaxaṭer iḥerkiyen i iḥekmen, aṭas i yeẓran ara i lgirra-nni n Fransa, aṭas i yellan c'est des soldats, d iqbayliyen, neɣ d aɛraben, neɣ akk wigi, l'empire-agi iḥekmen tamurt n Lezzayer, d wid tesɣer Fransa. D wid, alaxaṭer ma ad nini aḥerki a Dda Ḥmed, am akka i d-nemmeslay ciṭuḥ ɣef lgirra, lɛibad msakit, setten ḥaya amerṣu n weɣrum usemmiḍ yernu bezgen, i ad times ur ttceɛɛin ara deg udrar, ama asen-faqen, ama ad ten-id-wayen, ad ten-ineɣ usemmiḍ ur sseḥmuyen ara msakit. Di rrij i ttawin s tuffra ad t-diplasin anda ad t-sserɣen. Mi iḥerkiyen d wid yeččan ikesman, d wid yeččan, kullec ṛwan-t. Kullec ṛwan-t. Ass-agi d widak i iḥekmen, d widak i d-swejden akken ad ḥekmen. Wigi les chevals à trois, wali war dagi, surfet-iyi ma yella wanda ɣelḍeɣ. Wigi walan-t akk lɣaci, nekkini wwiɣ-d les archives dagi di la trois, wwiɣ-d les archives, la vidéo, wwin-at De Gaulle, imi i sen-ixdem la réunion, wwin-ten-id i Weǧda ɣer Tlemsan, ixdem-asen la réunion, ad sen-iqqar l'Algérie vous appartient, nekkni ad ken-nɛiwen, leslaḥ-nni akk n Fransa i d-wwin akk, ǧǧan-asen-t i nutni, ruḥen-d après, nekkni dayen, acu, A Dda Ḥmed, ẓriɣ asmi wwin Ayt Ḥmed Lḥusin en 63, nekkini di taddart-iw, d'ailleurs, lliɣ ara iḥun ar Iɛeẓẓugen, après zzenzen-t-id, ruḥen-d ar At Zellal. I taddart-iw i t-wwin deg uxxam n xwali, ẓriḍ d acu n les chars i d-iruḥen? Am akken d l'opération Jumelles 2 i d-iruḥen en 63. Eh ben, nekk ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, Lḥusin Ayt Ḥmed, s la couverture n uxxam-nneɣ i yeddel asmi d-xelqen le FFS di Lmerǧa di Lqahra. Akka. Ruḥen-d ar Lqahra, xedmen, xelqen-d le FFS, xelqen-d tagi, parti-agi, di Lqahra i t-id-xelqen, di Lmerǧa i s-qqaren, la couverture n wass yeddel Lḥusin Ayt Ḥmed, baba-s tt-yewwin, ad yerḥem Ṛebbi. Ad yerḥem Ṛebbi lkul. Tu vois, donc, tu vois, ça veut dire quelque part, aɣyul-nneɣ nekkni, bla Ṛebbi, a lukan mazal aɣyul i nesɛa zik, bla Ṛebbi Muḥemmed, ad xedmeɣ les photos, ad xedmeɣ lkadr yid-s, xir n Butefliqa. D lkadr ad xedmeɣ yid-s. D tidet, bien sûr. Kra n win yesɛan aɣyul ay atmaten, ad yexdem lkadr yid-s, ad yexdem une photo akked weɣyul-is. Lɛar aɣyul, a Dda Ḥmed, yukan ad nemmeslay ɣef uɣyul, aṭas i yeẓran ara, tamurt taqbaylit, neɣ zik uqbel akk l'ingénieur a Dda Ḥmed, iberdan s uɣyul i ten-xeddmen, ad serrḥen i uɣyul anda iruḥ, dinna ara kerzen. Ẓran belli d win i d abrid. Oui, d ṣṣeḥ. U aɣyul diɣenni, aɣyul yefka-d aṭas n lǧehd i uqbayli, anwa i s-d-iɛebban asaɣur d aɣyul, anwa i d-ittɛebbin asɣar d aɣyul, anwa i d-ittɛebbin azemmur d aɣyul, anwa i ixeddmen aṭas, d'ailleurs yeǧǧa-d awal, yenna-yak anwa ad t-iɛifen. Tajmilt n uɣyul, aṭas i yeqqaren zeɛma ḥaca ssamɛin, d awal s teqbaylit, s taɛrabt wagi, ḥaca ssamɛin. Aḥeddus, acu bɣiɣ nekkini? Bɣiɣ Leqbayel-agi nesɛa. Leqbayel-agi nesɛa, ilaq ad mlen i lɣaci, wigi yeɣran akka beaucoup plus, wigi yeɣran akka, ilaq si ar da, mačči d iṣurdiyen, a xuya, ad k-nxelleṣ a sidi. Teɣriḍ, tessneḍ l'histoire, ad k-nxelleṣ. Si ar da, en tant que médecin, en tant que gynécologue, en tant que journaliste, en tant que, je sais pas moi, a xuya, on va te payer, c'est avec des jemɛa iṣurdiyen, ad k-nejmeɛ iṣurdiyen. Ini-d, qu'est-ce que c'est que la Kabylie? Nekkini ɣriɣ, par exemple, ɣriɣ deg winat, deg yiwet tektabt, belli ad tafeḍ tura yiwet lǧiha kan ad nehder fell-as, Timizar n Leɣbar, ayen, Tamda, Timezgida, Cɛufa, Tala n Ẓawec, Cɛayeb, qrib alamma d Meqleɛ, nnefṣ Iɛeẓẓugen, Friḥa-agi ur tegzisti ara rkul, ruḥ alamma qrib d At Jennad, d aman akk. D aman akk. Llant même des photos. C'est un grand lac. Iṭurkiyen, kecmen-d Iṭurkiyen, ḥusan-d ayagi, wwin-at i Lezzayer, wwin-at i Alger, yebɣa ad d-ixleq des terres agricoles, iruḥ ar Leqbayel, yenna-yas ad teddum ad terẓem une roche, bac akkenni ad nessufeɣ aman, ad d-nexleq des terres. Ugin Leqbayel, nnan-as nekkni ur nxeddem ara. Nnan-as nekkni mreḥba yes-wen, ahan wakal xedmet neɣ acu, nekkni Leqbayel, ur d-uqal meɛna, kcem ɣef yiman-ik, kcem teffɣeḍ. Ur d-uqal akk lmeɛna, c'est-à-dire, daymi neqqar nekkni jmaɛ liman. C'est-à-dire, on a accepté tout. Neččur d nniya, neččur d nniya, Dda Ḥmed. Voilà, jmaɛ liman. C'est-à-dire, nejmeɛ-iten-id akk. Kra n win i d-ikecmen, mreḥba yes. Eh ben, ɣriɣ-t, wehmeɣ. Umbeɛd, asmi ɛeddaɣ yiwwas lǧiha-nni n Tegzirt, bac ad ruḥeɣ ar Tegzirt, ufiɣ la roche-nni, Timizar n Leɣbar, effectivement, c'est vrai, d anǧar i tenǧer. Acḥal yemmuten Leqbayel dinna, acḥal yewwi wasif mmuten, d ayen ur tettamneḍ ara. 300 n yergazen i yečča wasif-nni, imi tɛedda tḥemmalt-nni, tenna-ak 300. Zik cctawi ǧehden, Dda Ḥmed, zik ǧehden cctawi. Xedmen-asen am refuge di Mizrana, wwin-ten-id un peu partout, wwin-ten-id di Bgayet, wwin-ten-id di Tubiret, wwin-d akk meḥsub un peu partout irgazen, kelxen-ten, ayaw ad txedmem. Ruḥen-d msakit ad xedmen, fkan-asen ad neǧren le pont de Bougie, le pont de Bougie s-qqaren. Asmi t-neǧren, après aman-nni ferɣen-d ɣef tikkelt, acḥal yemmuten? 300 personnes i yemmuten. 300, aṭas. Aṭas, ih, bien sûr. Aṭas ur neẓri ara, par exemple, ça. Nekk bɣiɣ ad ẓreɣ, ugad i yeɣran l'histoire, ugad, teɣram-iyi l'histoire n win-aten Abu Ɛebderreḥman, neɣ Abu Lqayed, neɣ Abu Ɛetman. Acu ad xedmeɣ kan Abu Ɛetman? D ayen i sen-yehwan ad sɣarayen. Ḍriɣ-d ɣef Ssumam, ɣef asif n Ssumam, ad d-iniɣ Rebbi, asif n Ssumam zik-nni, anna-k ixdem axeṣṣar ziɣen. Asif n Ssumam acḥal yečča? D ayen ur tettamneḍ ara. Zik-nni asif n Ssumam-agi qqaren, ur tettfaqeḍ ara ama iḥemmel. Ur tettfaqeḍ ara akk, ad tiliḍ tzeddmeḍ, neɣ ad tiliḍ teksiḍ, neɣ acu, rraf ad d-iheǧǧem, ad Zik cctawin zik a Dda Ḥmed d timeqqranin, yukan ad nruḥ ar isaffen tura, ttaǧǧan-d même les traces, ad truḥeḍ ar isaffen, ad truḥeḍ ar tsafitin, zik llant cctawi d timeqqranin, ǧehdet di la Kabylie, d tidet, d ayen, ayawen d aḥemmay d imeqqranen, akka i yella lḥal. Akka mi xedmen aṭas n lbaṭel i tmurt taqbaylit, Iqbayliyen sɛan nniya, zgan d imennuɣen, ulac acu i zemren ad d-heggin, autant que kul ass d imennuɣ a Dda Ḥmed, tura keččini ad teqqimeḍ deg uxxam-ik ad k-id-taweḍ tmes. Xas tettaruḍ, tkettbeḍ a Dda Ḥmed, teṭṭfeḍ astilu d tewriqt, d amyaru i telliḍ keččini, neɣ ahat tettkunektiyeḍ, neɣ ma ad teǧǧeḍ kullec, ad tḍeqqreḍ kullec, ad truḥeḍ ar tmes-nni d tamezwarut. Akken ara teḍra nekkni s Iqbayliyen. Ḥaya imenɣi, ḥaya imenɣi, am akka i t-id-yenna Lwennas. Nekkni yenna-yas ccix lǧameɛ, yenna-yas ccix lǧameɛ, ad tuqeɛ-ak-id lmeɛna, a weddi, ad taweḍ lǧennet, ad taweḍ lǧennet tilawin, ad taweḍ lǧennet lxedma. Amaṣut, amaṣut yenna-yi-d nekkini, yenna-k, nniɣ-as acuɣer ur txeddmeḍ ara, ixdem la formation d amaṣut, nniɣ-as acuɣer ur txeddmeḍ ara, yenna-k ad xedmeɣ lǧennet. Ḥna ɛeddin Ṛebbi, kemm ay lǧennet ara txedmeḍ. Amaṣun kemmini, ruḥ ad tebnuḍ i lɣaci. Kra lǧennet ara txedmeḍ. Aḥwaǧ lǧennet yebna, nniɣ-as lǧennet yebna, lǧennet yesɛa, yella n icaṭuyen, yella kullec. Ur ttḥwiǧen ad. D lekdeb, lislam, ẓriḍ acḥal ma d ṣṣeḥ, yella yiwen d imesyem, tesɛiḍ 25 dqiqa, tesɛiḍ xemsa tẓallitin, mkul taẓallit 5 dqayeq. 25 dqiqa gar-ak d Ṛebbi kan. U yum ara teqqimeḍ akk ussan 25 dqiqa d lxedma. Ṛebbi yefka-yak-d ad tidireḍ 100 sna, kečč tzemreḍ ad tefkeḍ 25 dqiqa deg wass. Wagi yeɛni d la religion kan i f-id-nenna akken, après, lɛibad ttwali. Wigi, tecfiḍ l'usine Chinson, l'usine Michelin di Lezzayer. Michelin. Alors, yesɛa l'usine ixeddem les pneus. Ččamar, taqendurt, a sidi, ɣef lweḥda ad ixessi l'usine, ad ẓẓallen. Waḥed 20 minutes. Ɣef tlata ad ẓẓallen, waḥed 30 minutes. Ɣef ṛebɛa ad ẓẓallen. Ayen dɣa iɣleq l'usine. Ulac. Tidet, tidet, nekkni tamurt n Lezzayer, même les fêtes, même les jours de fériés, nettɣelb ayen ixeddem umdan d wayen yettɣima. Dɣa d ṣṣeḥ-ik, asma, dɣa d ṣṣeḥ-ik ad txedmeḍ yelli-s i lǧameɛ, dɣa d ṣṣeḥ-ik ad txedmeḍ, ad hedreɣ lexbarat, ad hedreɣ lexbarat, Aḥmed Aberkan yewweḍ leɛfu Ṛebbi, arǧu, arǧu ccix lǧameɛ, Allahu akbar, Allah, après ad tkemmleḍ, imi tennam ihi Aḥmed Aberkan yewweḍ, mais non, c'est pas vrai. Yenna-yak-d Ṛebbi akk lecɣal-agi. Ala, d lekdeb, ala, d tikerkas-agi rennun-t-id akk sɣur-sen. Nekkni tban tjaddit-nneɣ, a Dda Ḥmed, tban, tban, kulci iban. Nekkni zik neẓra imɣaren-nneɣ, neɣ wid iḥemmlen akkagi n lǧameɛ, d widak i inehhun, d widak i yettɣiman tranquille, ur k-id-kkaten s axxam, la Kabylie akk Iqbayliyen, sɛiɣ amɣar n baba, teẓriḍ d acu s-nnan i umɣar n baba, Dda Ḥmed? Nnan-as: "A Ǧila, lukan ad d-iruḥ useḥḥar-nni ad d-itteffɣen di lmeṣbaḥ, ad k-yini d acu akk ara k-d-fkeɣ. D acu akk i tebɣiḍ?" Ini-as: "Bɣiɣ akk la Kabylie, akk azemmur, akk ad yuɣal d ccrab. D tiqraɛtin n ccrab." Ini-as i usirem, ini-as tlata isirmen, ini-as i wis sin. Ini-as lebḥer akk ad yuɣal d ccrab. Ini-as i wis tlata, ini-as awi-d tura taqraɛt n ccrab. Ḥaya ccrab i iḥemmel, iḥemmel ccrab, d afennan, ur yettaweḍ ara, ur ijerreḥ ara, ur ihellek ara, ttqadaren-t akk medden, ḥemmlen-t akk medden, ttxelliṣen-as akk medden, yettḍebbir-d akk ar medden. Akka, ur yettaker, ur ixeddeɛ, ur ireggem, ur d-yettawi lemḍerra s axxam. D acu i yejjin lɛebd am wagi? Lɛibad n lweqt-nni. Mi ass-agi diɣen, yakan ad truḥeḍ a Dda Ḥmed ar lɛibad i tessen, mačči am keččini. Ad tafeḍ ixeddem les dégâts i taddart, ad tafeḍ d aḥeqqar, ad tafeḍ yekkat s lmus, ad tafeḍ ur neẓri ara d acu-t ccrab i tessen. Awa zik, c'est vrai. Non, tura, nekkini ma tesseɣ, ça veut pas dire tesseɣ, sekreɣ neɣ tesseɣ, non, c'est pas comme ça. Tesseɣ, c'est pour dire aux gens comme quoi Ṛebbi yefka-k-id ar lqaɛa, xdem ayen i k-iɛeǧben. C'est pas, xdem ayen i k-iɛeǧben. C'est pas ma tettẓallaḍ ad k-iḥemmel, tu es un être humain, ur xeddem ara lmal i lɣaci, ad k-iḥemmel Ṛebbi. Voilà, Ṛebbi iḥasab-n a Dda Ḥmed, ma yella Ṛebbi-agi netta iḥaseb-d afus-is akk ad ɣ-iṭṭef. Voilà, ma yella ur yelli ccix lǧameɛ, ur yelli le père, ur yelli. Ma yella tettẓallaḍ, tu fais du mal, ça veut pas dire ad k-iḥemmel Ṛebbi. Ma yella tettesseḍ ccrab, tu ne fais pas de mal, tifeḍ win yettẓallan ixeddem lmal. D tidet a Dda Ḥmed, d tidet, d tidet, ẓriḍ neɣ ay qqareɣ, ayagi d lecɣal n Ṛebbi, yiwen ur ikeccem di lecɣal n Ṛebbi. D aya kan i d aya, umbeɛd bac i tḥekmeḍ neɣ bac ad d-tɛeggḍeḍ fell-i neɣ ssneɣ leṣlaḥ-iw quand même. Ssneɣ leṣlaḥ-iw ma yella tettakreḍ ara txeddɛeḍ ara, mi ccrab n lweqt-agi neɣ amur ameqqran n yilmeẓyen-nneɣ a Dda Ḥmed, ma twayeḍ tamurt taqbaylit teččur akk d tibyirin, teččur akk s icekkarin, axir dagi tessen akk medden, tessen akk awufan, ma tesseḍ au moins ad tqadreḍ l'environnement, au moins. Ah, mais arǧu, arǧu, d lḥaǧa, nekkini je ne condamne jamais lɣaci. Je condamne ddewla qui n'a pas fait, ur texdim ara les moyens, ur texdim ara aucun moyen. Parce que dagi, attention, hein, dagi nekk xedmeɣ les déchetteries par curiosité. D acu la déchetterie, d acu la recyclage, xedmeɣ i recyclage, xedmeɣ i déchetterie. Les déchetteries-agi ttawin les poubelles de toutes sortes. En plus, ddewla dagi tettak-d même les sachets, ahat maḍi keččini tu es concerné, tettak-d même isachet-yen. Isachet-yen akinin, voilà, asachet, ata upaki, isachet-yen xedmen tiqraɛtin n plastique, ata upaki isachet-yen xedmen-d ddjaj, ata upaki isachet-yen xedmen-d iḍumman. iḍumman, les ordures. Tagi tella, a Dda Ḥmed, mačči d isaciyen, ala. Nekkni ddewla, nekkni ddewla, acu ara texdem? Les généraux ttaɣen-d ikumya n lbaṭaṭa, ttaɣen-d ikumya n ṭumaṭic, mi ḥareq ddin Ṛebbi-inek. Efk-iyi-d isaciyen s wacu anda ad ḍeggreɣ les ordures-nni, anda ad ḍeggreɣ acelman i lbaṭaṭa. A Dda Ḥmed, ay tfehmeḍ yiwet n temsayt plus important, ɣef lḥaǧa-agi, ɣef lḥaǧa-agi n jǧaǧ, neɣ lxaṭer melmi kan i confirmiɣ même di tilifun, ad k-d-siwlen, ad s-répondiɣ, ad k-d-confirmin akkin sachet plastique weḥd-s, lkaɣeḍ weḥd-s, zzbel weḥd-s, jǧaǧ weḥd-s. Annect-agi yella, mi s lfayda n ddewla, acuɣer a Dda Ḥmed? Ttrécupérin jǧaǧ-nni, ttɛawaden-as-d, c'est des économies. Ttrécupérin jǧaǧ-nni, xedmen-tt c'est des engrais. Xedmen-tt c'est des engrais. Xedmen-tt c'est des engrais. Xedmen-tt c'est des engrais. D ayen inefɛen, d ayen inefɛen aṭas tamurt-nni. D ayen nekkni, meḥsub mi d-nehder ɣef l'environnement, awufan yiwen itess a Dda Ḥmed, ur ttḍeqqireɣ ara quand même di lɣaba. Acuɣer? Ad ḍeqqreɣ am dagi di Fransa. Par exemple, partout. Ayɣer? Axaṭer ma ruḥeɣ ɣer lɣaba, ulac la poubelle. Ad ḍeggreɣ. Sinon, ma amek ad ttawiɣ yid-i nekkini, ad lḥuɣ ad ttawiɣ yid-i, ma wwiɣ rebɛa tqerɛatin n ccrab, ad tt-sweɣ, ad ḥewseɣ, ad tt-ttawiɣ yid-i, ad tt-ttɛelliqeɣ. Ala. Tura, d ṣṣeḥ, tura ma ɣef uḍar i truḥeḍ. Teẓriḍ akken lḥaǧa n xaṭi. A ddewla-nni yellan dinna d yelli-s n leḥram. Teẓriḍ akken lḥaǧa n xaṭi. I Nouvelle-Ville. I Nouvelle-Ville. Uqbel ad tkecmeḍ Nouvelle-Ville, ma truḥeḍ, ma d-truḥeḍ deg Ɛeẓẓugen, neɣ ma d-truḥeḍ i Bni Dwala, neɣ ma d-truḥeḍ, ma d-tkecmeḍ Nouvelle-Ville. La Tour ar zdat, ruḥ. Uqbel la Tour. Uqbel la Tour. Uqbel ad tawḍeḍ la Tour. Arraw n leḥram. Nekkini yiwwas interveniɣ-d dinna. Xeddmen passage piéton, mačči anda akken llan ixxamen i xeddmen passage piéton. Xeddmen-t anda akkenni ulac ixxamen, ulac rien du tout. C'est-à-dire, ma d-teffɣeḍ deg uxxam, ilaq ad telḥuḍ waḥed 60 mètres d wamek ad tafeḍ passage piéton. Ayɣer? Nniɣ-as i yiwen, nniɣ-as, c'est un entrepreneur. Nniɣ-as, ayɣer i txeddmeḍ akka? Nniɣ-as, ayɣer ur txeddmeḍ ara passage piéton deg uxxam-inna ar dihin? Pourquoi truḥeḍ akk alamma qrib rrif n pont-nni, d wamek ad tafeḍ passage piéton? C'est une honte. Ad k-iqqar akka i yi-d-nnan. Nniɣ-as, ils sont en train de détruire Tizi Wezzu-agi. Ur sen-ttaɣ ara awal en tant qu'entrepreneur, kečč d aqbayli, ur ttaɣ ara awal-nsen. Xdem-asen ddin n Ṛebbi. Atan ubâtiment dihin, bac ad iruḥ wabɛaḍ ɣer ubâtiment-inna. Ayɣer, ayɣer akka, ayɣer ma tceggɛeḍ ar ddaw le pont-inna? D lekdeb, obligé ad yezger deg ubrid, msakit après. Wid akk izedɣen dinna, jamais ruḥen ɣer passage piéton. Tezgaren deg ubrid, akkenni azekka ma yenɣa-t tkerrust, ayɣer ruḥ ara passage piéton? Tidet, tidet. Exprès. Annect-agi tebɛed tmurt n Lezzayer neɣ tmurt taqbaylit, i wakken-nni ad yaweḍ ar kul ḥaǧa deg umkan-is. Passage piéton-agi i d-teqqareḍ, xas xedmen-t mihwa-yak, deg umkan i tebɣiḍ, deg umkan i ilaqen, llan lɛibad ur tessinen ara passage piéton. Dagi, skarayen-d d imecṭaḥ i ten-skarayen. Sseḥfaḍ-asen lpirmi d imecṭaḥ, sseḥfaḍ-asen les codes d imecṭaḥ, sɛan akk les moyens, sɛan les feux, sɛan, lebɛid ɣef passage piéton. Xas ad k-t-id-xedmen swaswa akken i yelha, wulmen lɛibad, ad k-qqareɣ dagi ttruḥun di ɣaci di tmurt taqbaylit, ar dagi ur ttaksiptin ara même pas passage piéton dagi n Fransa. Lɣaleb iwulem, yetturebba ara, yessin ara lecɣal-agi. Ula lɛibad xedmen-t par plaisir. Nekkni tiɣri-nneɣ. Xaṭi, dagi ad k-d-iniɣ a gma Ḥedduc, xaṭi. Ad k-d-iniɣ, ddewla, acu d-nehder ɣef la mentalité. Ddewla, elle est capable de faire beaucoup de choses deg uqerru, dans le cerveau d'une personne. Tezmer ad texdem aṭas n leḥwayeǧ. Ddewla, win iḥemmlen tamurt-is, win iḥemmlen agdud, ad s-ternu taplakt, mebla Rebbi-inek, am ur tezgireḍ ara syagi, ad txellṣeḍ. D'accord. Meɛna, amek i xeddmen? Xeddmen un sondage. Un sondage, ad d-ɛassen, ad awin des jeunes, ad d-ɛassen acḥal n lɣaci yettɛeddayen, acḥal n lɣaci yetttraversin abrid-agi. Ad d-awin, par exemple, 50 personnes par heure. Dagi, une personne par heure. Ad xedmen anda akken i ttɛeddayen lɣaci. Akka i xeddmen même dagi di Fransa. Ur ttruḥun Llan lɣaci ttɣiman dans une place. Ad xeẓren anda ttɣiman lɣaci aṭas. Ula akkagi, ur ttsawalet ara Messenger, mi ara nili nhedder en live, ad ken-ihdu Rebbi. A Dda Ḥmed, ad k-d-fkeɣ tamawt, ad k-d-fkeɣ tamawt, asmi ad txedmeḍ Messenger. Akka, a Dda Ḥmed. A Dda Ḥmed, asmi ara txedmeḍ La, ssarameɣ, a Dda Ḥmed, ad ɛawdeɣ, ad k-qqareɣ anig. Bloqué. Ur tessawal ara ar Messenger. A Dda Ḥmed, a Dda Ḥmed. A Dda Ḥmed, ad k-d-fkeɣ la prochaine fois, asmi ara txedmeḍ live a gma, désinstaller Messenger, ulac wa k-id-idéranjin akkenni. Akken l'appareil, l'appareil s ad txedmeḍ live, kkes akk Messenger, ulac wa k-d-issawalen, ad ak-d-siwlen anda nniḍen, aṭas i yebɣan ad d-siwlen, awi, d acu n tezlit ara ɣ-d-tawiḍ imi ɣ-d-txedmeḍ la guitare, a Dda Ḥmed? Ça fait plaisir. Tagi lxaṭer-ik. Ẓriɣ ad k-teɛjeb ɛla kulli ḥal. Ruḥ, ḥemmleɣ akk ayen yellan d lfen. Si lxedma n lluzin s axxam, tafat ur tt-nettwali. Acḥal aya ur nemsalam, ur teẓrim ur d-teẓri. Si lxedma n lluzin s axxam, tafat ur tt-nettwali. Acḥal aya ur nemsalam, ur teẓrim ur d-teẓri. Ihḍren-d medden fell-as, ma d tiṭ-iw ur teẓra. Ihḍren-d medden fell-as, ma d tiṭ-iw ur teẓra. Yesteqsayeɣ-ten mkul ass, ma d-yaweḍ seg wass-nni. Yesteqsayeɣ-ten mkul ass, ma d-yaweḍ seg wass-nni. Ay ɛetb iman-is aṭas, ad ixdem i taggara. Yeṣber kan qrib ad d-yas, ruḥ ur ttxemmim ara. Si lxedma n lluzin s axxam, tafat ur tt-nettwali. Acḥal aya ur nemsalam, ur teẓriɣ ur d-teẓri. Sin yerfiqen-iw atni, ma twalaḍ-ten steqsi-ten. Aha, ad ten-id-iweṣṣi, yeṣṣeḥ ad tafeḍ ɣur-sen. Ayen akk ara m-d-yini, ad nutni ad t-id-yessiwḍen. Yeḥma tugadeḍ akkenni, a mmi ur sɛiḍ i t-yuɣen. Si lxedma n lluzin s axxam, tafat ur tt-nettwali. Acḥal aya ur nemsalam, ay ur tt-ẓriɣ ur d-teẓri. Ur tt-ẓriɣ ur d-teẓri. Les années d'or, tanemmirt kečč i d-ihdan tizlit-nni At Mangellat, At Mangellat, nessaram d anda ad s-nessiweḍ sslam syagi, ad s-nini arwaḥ-d, ɛawen atmaten-ik, nekni d atmaten-ik, nekni d Iqbayliyen. Ḥmed, Ḥmed d yiwen akka iḥemmlen diɣenni tizlit-agi tewweḍ. Ussan-agi, ad wen-d-iniɣ la vérité, ay atmaten, wid ur neẓri ara belli Ayt Mangellat, il a rejoint le MAK. Ça va? Ah oui, donc, ḥaǧa yessefraḥen. Il a rejoint le MAK, il a rejoint le MAK, c'est un plaisir. Voilà, c'est quelque chose de très, très bien pour nous. D ubrid, nnig ubrid, leqrar-is d abrid. Ah, voilà. Yenna-yak Lwennas ad fell-as yeɛfu, yenna-yak wi ɣelḍen ad as-neɛfu, ur yeksan ḥedd lɣerḍ-is, win ixedɛen ad as-necfu, ad t-nessemlil di lfeɛl-is. Tamurt taqbaylit teḥwaǧ akk tarwa-s, neḥwaǧ akk Iqbayliyen. Ama d win ixeddmen aṭas isegruruj, ama d win ixeddmen ciṭuḥ, yerreẓ aṭas, ama tamurt taqbaylit, ilaq, j'espère que ur tettawin ara lḥebs, Ayt Mangellat. Ẓer d acu ad d-iniɣ a Dda Ḥmed, nekkini yesker-iyi-d Lwennas Meɛtub, amɣar n baba, am akken d tizya-k iḥemmlen Ayt Mangellat, Meɛtub Lwennas icekkeṛ-it yakan, yenna-yas dɣa, Lewnis Ayt Mangellat, a tuɣac-is lhant, ttakent ddwa i imuḍan, alaxaṭer Ayt Mangellat, cekkeɣ di tezya-nni, le seul yettɣennin les chansons d'amour, d'ailleurs qqaren-asent les chansons, les années d'or, i s-qqaren i tezlatin n Ayt Mangellat. Di lweqt-nni, ulac win yettɣennin tizlatin n leḥmala, xaṭer leḥmala zik am akken ccɣel d lɛib. Di lweqt n Ayt Mengellat, neɣ ciṭuḥ ar deffir, Sliman Ɛazem. Nekk ad k-d-iniɣ lḥaǧa, Lwennas Ayt Mengellat, nniɣ-as, tuɣac-is acḥal lhant, ass-a i tektabt ad teɣra. Tu vois, tuɣac-is, axaṭer c'était parmi quand même les premiers chanteurs i iketben déjà tuɣac-is s teqbaylit, ixedmen livre, nettwali-tent, neqqar-itent. Nekk zemreɣ ad k-iniɣ, les années 75, 76, nesɛa Imir i luleɣ nekkini a Dda Ḥmed. Imir i luleɣ nekk, 76. Eh ben, 75, 76, nesɛa tuɣac n Wayt Mangellat, wala ur cfiɣ am ass-a. Kezzar Muḥend Waɛli, c'est un chanteur diɣen, ad teslimeɣ fell-as, neɣ Kezzar Meẓyan diɣen, c'est un poète, akken akk i nleɣ, akken i neqqar di Ǧemɛa n Sariǧ, di Sramsi Ɛebdellah, tuɣac n Wayt Mangellat, nettaf-itent di tektabt, d taktabt, tuɣac n Wayt Mangellat, ur cfiɣ ara anwa, ma d Caɛban Weḥyu, neɣ anwa l'écrivain-nni i t-iketben, nettaɣ-itent-id, neḥfeḍ-itent par cœur, mačči d kra, tuɣac, même isefra n Si Muḥ Umḥend, takit, nesɛa-ten, neḥfeḍ-itent par cœur, neḥfeḍ, ulac la génération nekkini, la génération nekk, ayɣer asen-nniɣ-as tuɣac-is acḥal lhant, ass-a tektabt ad teɣraḍ. Asmi Dda Sliman nfan-t, netta yella gar-aneɣ. Ccna n teqbaylit rẓan-t, jebṛen-t-id d ayla-nneɣ. C'est-à-dire, Ayt Mangellat quand même, il nous a bercé, tagi d ṣṣeḥ, il nous a bercé. Mais taqbaylit yeṭṭef-itt. Xas akkenni Bumedyen, il a essayé, lweqt-nni d-teffeɣ l'arabisation. Lɛerbub akk, lweqt-nni i ttesyan aɣarabizin, nekkni neḥfeḍ tuɣac n Wayt Mangellat. C'est-à-dire, quand même, si, il a fait quelque chose. Yexdem aṭas i yeqdec, même tamedyazt-ines d tamedyazt, la poésie-ines, il est fort, d amdan yeɣran, d amdan, ya meɛna, yeqdec, lameɛna asmi d-yekker Lwennas Meɛtub, asmi d-yekker vraiment Lwennas Meɛtub, d anda lxaṭer nekkni, toujours les vedettes-nneɣ, nxeddem, nekkni s Leqbayel, am akken nxeddem la concurrence gar wa d wa. Am akken nniɣ le troupeau n yizmawen. Am akken le troupeau n yizmawen, ilaq yelzem ad yesseɣli wayeḍ. Ẓer d acu s-yenna Lwennas Meɛtub i Wayt Mangellat. Iruḥ ar ɣur-s, netta ussan Ayt Mangellat, asmi, bon, ça arrive, hein, ça arrive pour tous les gens, parce que des fois, tḥusseḍ iman-ik d kečč, d kečč i d Ṛebbi, ça arrive, c'est la nature humaine. Ça arrive, ça arrive comme ça. Ayt Mangellat iḥseb iman-is d Ṛebbi, c'est bon. Iruḥ ɣur-s Lwennas Ayt Mangellat, iruḥ ɣur-s Lwennas Meɛtub, yenna-yas, teẓriḍ? Yenna-yas, sseɣliɣ-ten akk, mazal kečč ad k-sseɣliɣ. Yenna-yas ad k-sseɣliɣ, ayɣer? Parce que c'est vrai, lweqt n Ayt Mangellat, je le dis, hein, je le défie aussi, parce que yessen-iyi Lwennas Ayt Mangellat, ruḥeɣ wwiɣ-t-id même iɣenna deg Iɛeẓẓugen, yessen-iyi, asmi yeznuzu tiḥṣirin, donc, les tapis de sport, winat, inuba, les Yella d akarati, yexdem lkarati. Yexdem lkarati. Ixeddem lkarati, netta Rabeḥ Umeryu, Rabeḥ Umeryu diɣ, c'est quelqu'un de ma famille, ixeddem ttruḥun ar ṣṣuni akken i Friḥa. Donc, nemyussan akkagi, nemyussan, mais uqmeɣ ciṭuḥ nekkini, weɛreɣ ciṭuḥ. Ǧaɛfer diɣ ssneɣ-t, asmi yeqqar Ǧaɛfer est polyvalent, asmi la deuxième AS est polyvalent, uliɣ ar ɣur-s, deg winat, yenna-k, d yiwen, d ameddakel n Lwennas Ayt Mangellat, axaṭer mi nettraǧu Lwennas ad d-iruḥ, isem-is Ḥsen waqil i s-qqaren uqcic-nni, yenna-k, ulac-it, yenna-k, ma yella Ǧaɛfer, nniɣ-as acu ixeddem, ak-iqqar yesɛa problème, l'exercice de maths neɣ acu akken, uliɣ ar ɣur-s lweqt-nni deuxième AS polyvalent, uliɣ ar ɣur-s, sfehmeɣ-as-d l'exercice de maths-nni, sxedmeɣ-as-t-id, ṣubbeɣ-d, c'est une soupente akkagi i yesɛa. Ǧaɛfer, atan, aql-i heddreɣ ɛinani, yeɛni, ma yella yezmer ad d-yekteb, neɣ akin d lekdeb, neɣ akin, ils ont tous une réponse à donner. Ulac Ǧaɛfer, akin. Ḥmed Aberkan, deuxième AS i teqqareḍ a Ǧaɛfer i lweqt-nni, ruḥ ad ẓreɣ baba-k, bac ad t-id-nawi diɣen i Iɛeẓẓugen, ufiɣ akin tḥeṣleḍ dans un exercice de maths, ɛawneɣ-k, tu étais très content, sfehmeɣ-ak-id, ṣubbeɣ-d, yewweḍ-d baba-k, après, yeqqim akkagi, yexdem akkagi, akkagi, yewweḍ-d baba-s, nniɣ-as a weddi yellan a yellan, ak-iqqar a weddi ur zmireɣ ara, nekkini ma deg yiḍ ad ɣenniɣ, ma deg uzal ur ttɣenniɣ ara, nniɣ-as d'accord, ihi dayen, bye bye, nruḥ. Mais on doit pas être, ur ilaq ara Amek ara d-sfehmeɣ? Ulac aɣilif, yiwen ur yettjiji yiwen, a Dda Ḥmed, kul yiwen amek yettwali iman-is. Kemmel kan deg wawal, acu t-yenna Meɛtub Lwennas i At Mangellat, plus important. D acu t-yenna? D Ayt Mangellat, d Ayt Mangellat, nekki lweqt-nni Ḥmed Aberkan, s waddi lliɣ. Keččini d Ayt Mangellat, nekkini Ḥmed Aberkan. Ulac aɣilif. Mais d acu t-yenna Meɛtub i At Mangellat? D acu t-yenna? Ula d Meɛtub, Meɛtub, c'est ce qu'il a senti, parce que Ayt Mangellat, ccɣel, il voulait pas laisser quelqu'un kabyle qui va le Le défier. Le défier. Am Ɛetmani. Ɛetmani, c'est un grand chanteur. Mais yenɣa-t Wayt Mangellat, yenɣa-t Wayt Mangellat. Ayt Maslayen, c'est un grand chanteur, yenɣa-t Wayt Mangellat. Et c'est vrai, yenɣa-t Wayt Mangellat. Crif Xeddam, c'est un grand chanteur, Ayt Maslayen. Crif Xeddam. Ad d-nini kan, ad d-nini tidet, a Lewnis Ayt Mangellat. Tidet, a gma, kemmel, kemmel awal-ik. Tidet, tidet. Ala, yella, yella. Yella. Ayen yellan, yella. Ayen yellan, yella. Meɛtub yekker-d. Peut-être c'est pour une autre génération, keččini teɛyiḍ, a winna sers amundul-ik, neɣ efk-as afud, efk-as afud, winna Meɛtub, il a aidé beaucoup de jeunes. Il a aidé beaucoup de jeunes. Yettruḥu ɣer les chanteurs. Ḥamid At Lewnis, anwa t-id-yessekren? D Meɛtub. Winna Ayt Mangellat, anwa chanteur i d-yessekren? Ulac. Yesker-d yiwen n chanteur, qqaren-as Reḥḥani. Reḥḥani, ahat, ur ẓriɣ ma teslam-is. Reḥḥani. Yella yiwen n chanteur yettɣenni am Ayt Mangellat. Mazeɣran. Mehdi Mazeɣran. Il l'a pas aidé Ayt Mangellat. Yettɣenni am Ayt Mangellat. Win yettɣennin akken ma tecfim-as, Ssneɣ-t, Mehdi Mazeɣran d ameddakel-iw, atan dɣa i taddart n Merɣna, lǧiha n Mass Ferḥat. Yettɣenni, Gilulen dɣa. Tisura n tayri, win yettɣenni tisura n tayri, ɛahdeɣ, yani, iɛawed le style à la dernière minute. Alu yuli cban aẓeṭṭa. D acu k-yuɣen? A lexyuḍ-ik xerben merra, qelɛen-ak-d ifeggagen. Qelɛen-ak-d ifeggagen. Yettɣenni, c'est des chansons, yettɣenni, yettemcabi mliḥ ar Wayt Mangellat. Il n'a jamais été accueilli par Ayt Mangellat. Il a été accueilli deg uxxam Meɛtub Lwennas. C'est le meilleur ami de Meɛtub Lwennas d'ailleurs. Iḥemmel-it aṭas. Voilà. Lwennas. Mais il n'a jamais été accueilli par Lewnis Ayt Mangellat. C'est grave. C'est grave, a Lewnis. Ilaq ad tuqmeḍ ciṭuḥ, a Lewnis. Nekk aql-i Lewnis Ayt Mangellat. Win i k-yekkaten abendayer d aḥbib-iw. D aḥbib-iw mliḥ, ḥemmleɣ-t aṭas. Teẓriḍ, a Dda Ḥmed, acuɣer Meɛtub Lwennas i yesseɣli aṭas, aṭas Ayt Mangellat? C'est la simplicité. Lwennas Meɛtub yeqreb aṭas ar imeɣban, iḥemmel imeɣban, ur yeḥqer ara amdan, ur yettarra ara iman-is meqqer, yettarra ara iman-is meqqer. Ad k-d-ḥkuɣ yiwet lḥaǧa, ruḥeɣ ɣer ɣur-s. Nekkini, Boudiaf Waɛmer Tizi Rached, qui est PDG de l'ENIEM de Tizi Rached. Lweqt-nni, il était prof d'anglais, lycée Chahani Bachi. Nachef Mouloud, inspecteur de sciences, Madouch Malek, qui représentait le comité du lycée Chahani Bachir à Azazga. Nruḥ ar ɣur-s, ar Lwennas Meɛtub. Ad newweḍ ar ɣur-s. Lweqt-nni mazal ur yebni ara. Yezdeɣ i taddart. Ad teffeɣ-d yemma-s, acu teḥwaǧem? Nniɣ-as neḥwaǧ, anik ata deg uxxam tura, yeffeɣ-d. Acu, iyyaw ad tkecmem s axxam, nniɣ-as a weddi, ruḥ anda k-nẓer kan azekka, ad nruḥ ad tɣenniḍ i lycée Chahani Bachir deg Ɛeẓẓug. Il y a pas de problème. Bon, nniɣ-as, yiwen wawal i s-nniɣ, nekkini sɛiɣ Muḥ Ɛacur, netta i s-yekkaten dderbuka, d aḥbib-iw. Nɣan-t le soir d'Algérie. D ameddakel-iw Muḥ Ɛacur, parce que nexdem les colonies i Tegzirt nekk yid-s, ẓriɣ belli yekkat-as dderbuka i Lwennas Meɛtub. Nniɣ-as a weddi, anwa ad tawiḍ d dderbkit? Yenna-k yeɛreq-ak. Nniɣ-as anwa? Yenna-k Muḥ Ɛacur. Nniɣ-as ih, très bien. Nniɣ-as ḥemmleɣ Muḥ Ɛacur. Nniɣ-as dɣa très bien. Ad t-yerḥem Rebbi. Nɣan-t le soir d'Algérie, Muḥ Ɛacur. C'est un autodidacte. Azekka-nni, newweḍ-d ar winna, tessawel-iyi-d la police deg Ɛeẓẓug. Tenna-yak, pas question ad iɣenni Meɛtub. Nniɣ-as a weddi, mačči d nekki. Tenna-yak d kečč. Kečč akk i d aproblème n ddin n Rebbi n Meɛtub-agi deg Ɛeẓẓug. Lycée Chahani Bachir. Ya ddin Muḥemmed. Anwa yeẓran? Anwa ifaqen? Anwa ṭṭfeɣ le responsable du comité. Qqaren-as Madouch Malik. Ata dagi di Fransa ula d netta waqila. A Malik, nniɣ-as, ulac, ulac. A winnat, winnat Nachef Mouloud, a Mouloud, nniɣ-ak, ur ẓriɣ ara. Ay keččini, Boudiaf, c'est Boudiaf. Non. Boudiaf iḥemmel Maɛtub. Nacef iḥemmel Maɛtub. Maduc iḥemmel Maɛtub. Nekk ḥemmleɣ Maɛtub. Anwa ddin Ṛebbi i yessawḍen lexbar i la police? Maɛlic. Azekka-nni ṣṣbeḥ kkreɣ-d, ssawleɣ-as i Monsieur Boudiaf-agi, Boudiaf-agi tura. Semḥ-iyi kan, yeɛni, ad s-gezmeɣ awal i urgaz-agi lɛali, Rabeḥ Mella, d argaz meqqren, Aḥedduc, tu es un vrai lâche, iwacu, acuɣer? Kemmel awal-ik a Dda Ḥmed, maɛlic. D argaz meqqren, tizi, yak ulac aɣilif. Yiwen i yettgen wayeḍ. Smeḥsis ara weddi, ṭixer. Non, non, Dda Rabeḥ d yiwen, ad yili d tizliwin-inek, normalement, i d-ẓriɣ ara ma yella cwiya yettayas ad xellṣeɣ, yesɛa lkont-ines. Smaḥ, ma tt-ikcin, da baɛḍ i, da baɛḍ. Piratin-as lkont, ma yella cwiya yettayas ad k-xellṣeɣ, nekk ur tteffreɣ ara, nekk sɛiɣ yiwen wudem n uqbayli. Ma yella yettmeslay-d Dda Ḥmed, ad t-nqader deg wayen i d-yennan, nekk je suis un fan n Meɛtub Lwennas, bɣiɣ kan ad waliɣ d acu yebɣa ad d-yini Dda Ḥmed, d acu s-yenna, d acu s-yenna Meɛtub i Lwennas, i At Mangellat, par, amek i qqaren tura, amek i d-qqaren tura, le témoignage n Dda Ḥmed kan i bɣiɣ ad ẓreɣ. Après, ḍebber rras-ik. Après, tinna, l'affaire-nni gar Lwennas, ma, tu sais qu'est-ce qu'il a dit Lwennas, Ayt Mangellat sur Meɛtub? Ini-as, moi, cet individu, je le connais pas. Cet individu, cfiɣ, la vidéo-nni d-yexdem, cfiɣ. Mais ini-as Lwennas, l'article du journal, l'article du journal i mazal-it. Ini-as, non, tella YouTube, tella YouTube di Hḍur, i s-ihedder, xedmeɣ-tt-id yakan, tella YouTube. Ma Ayt Mangellat, amek i s-yeqqar, ini-as, il m'accuse d'un terroriste, d netta i d terroriste, lɛebd-agi ad yexleq leɛǧeb d ameqqran. Uqbel ad yexdem-itt-id en 80, après, Sinna, d l'affaire-nni n Ayt Ziyan, Ayt Ziyan-agi, voilà, terroriste-agi. Ayt Ziyan, c'est un terroriste, yettini-as i Lwennas Ayt Mangellat. Donc, dinna, kan tura, winna c'est autre chose. Ad k-d-ɛiḍeɣ kan tagi fell-i si Cahni Bacir deg Iɛeẓẓugen. Azekka-nni nekker-d, kkreɣ-d ṣṣbeḥ, ruḥ ɣer Monsieur Boudiaf, nniɣ-as a weddi, netta kan i yesɛan takeṛṛust, tesɛa 504, nekkni lweqt-nni ur nesɛi ara tikeṛyas. Netta yeɣra i Marikan, asmi yekfa les études, il a fait anglais, asmi yekfa les études i Marikan, yewwi-d 504, ṣafi, ḥaca netta i yesɛan takeṛṛust. Nniɣ-as a weddi, Monsieur Boudiaf, ad nruḥ ar Lwennas, ad s-nini. Ad s-nini belli atan la police ugin ad tɣenniḍ deg Iɛeẓẓugen. Ay, yedda Nacef Mulud-agi, l'inspecteur de sciences-agi, ad ttsellimeɣ fell-as, d aḥbib-iw, ḥemmleɣ-t aṭas, parce que xas akken d amrabeḍ, mais ma yegna d amaziɣ, d amaziɣ, ddin Ṛebbi n tmaziɣt, aynat-agi, tamaziɣt tewweḍ-d ar ɣur-s, teḥbes. Ad nruḥ, newweḍ, nekcem, qbel akken kan nekcem. Nessawal-as, a Lwennas, a Lwennas, teffeɣ-d yemma-s, ak teqqar, tura ad d-iruḥ, s leɛqel-nwen. Eǧǧ ar meḥsub bac ad iɣenni, nekkni bac ad s-nini ur tettruḥ ara. Iffeɣ-d, yewwi-d amundul. Usan yettaǧǧa cheveux longs akka, yeffeɣ-d. Acu ken-yuɣen akkagi? Nniɣ-as a weddi, c'est annulé tameɣra. Yenna-ak bla Ṛebbi ma tannulit tmeɣra. A bla Ṛebbi ar d lxuf i tugadem. Aḥeqq Ṛebbi ar akka i d-yenna. Ar d as-tiniḍ d Ṛebbi i s-d-iceggɛen message. Ma, yiwen ma yeḥka-yas. Yenna-ak bla Ṛebbi ar d ad tt-ččeɣ deg Iɛeẓẓugen, akken kan nruḥ ar Iɛeẓẓugen. Netta lweqt yesɛa Mercedes d acebḥan. Bon, maɛlic. Lǧiha lweḥda, akken ata yewweḍ-d ar Iɛeẓẓugen. Llan les jeunes Iɛeẓẓugen yeẓran belli ad d-iruḥ Lwennas. Oh, ttṛaǧun-t dinna, yewweḍ-d. Ikcem-d ar yiwet la boulangerie, les Mahdan, Maǧid akk, ttsellimeɣ fell-asen. Ikcem-d ar din, ixelleṣ-asen akk i warrac-nni, yenna-as swet, iruḥ-d yewwet-itt-id blouse en cuir, aserwal en cuir, tačapont en cuir, ssiɛqa, ẓer Lwennas, yewwi-d yid-s rruji, win i s-ikkaten abanju, yewwi-d Muḥ Ɛacur-agi dɣa, yewwi-d, yeqqar Muḥ Ɛacur, amek a Ḥmed, nniɣ-as a weddi, i yellan, i yellan. Amek ixdem Lwennas, Meɛtub, ẓer d irgazen. Nekkni yeǧǧa-aɣ nettett pâtisserie, lqahwa, a sidi, nekk wellah ma ḥeḍreɣ tameɣra-nni n Cihani, wellah ar tella tmeɣra ma ḥeḍreɣ-tt. Amek i xedmen? Ɣelqen-d apurṭay n lycée, anwa t-iɣelqen ur ẓriɣ ara, amek i truḥ tiyita akk ar Cihani, wellah ma ẓriɣ, je m'en fiche éperdument, d'ailleurs, je cherche pas à comprendre. Lwennas yenna-yak tura ad d-uɣaleɣ. Iceɛɛel takeṛṛust, iruḥ yewweḍ armi d apurṭay n lycée Cihani Bacir. Yufa apurṭay yeɣleq, iḍewwer-d, d'ailleurs yella lkumisarya rrif-s, après d lycée Cihani Bacir. Iḍewwer-d, yuɣal-d ar dinna. Yenna-yak l'ARSEM, lḥeqqa, c'est annulé la fête. Netta Belɣerba, la fête n'était pas annulée. Ar tella. Eh oui. Anwa i ixedmen akk aqsiḍ-agi? Wekkleɣ-as Ṛebbi. Win i tt-ixedmen, aql-i je lance, aql-i xedmeɣ-d un témoignage, win i tt-ixedmen, nniɣ-t-id déjà, wagi meḥsub d lḥaǧa, uma d-ɛawdeɣ, Allah amin isfuruyen. Aql-aɣ nenna-t-id déjà. Win i tt-ixedmen teqsiṭ-agi, et pourtant, i lweqt-nni la police akk, la police d Aẓazeg akk d Leqbayel. Y a pas d'arabe. Ah, zik. Commissaire d aqbayli. Ur cfiɣ ara, Wali kan waqila. Wali kan i yellan. C'est une fille, d taqbaylit. Les officiers d Leqbayel. Les inspecteurs, Asseɣir, Akli, c'est des Kabyles akk. Arrac n Buzgan, arrac n Yilulen, akk i yellan d la police. Amek i teḍra teqsiṭ-nni? C'est à eux de m'expliquer. Moi, je n'ai rien compris. Bac ay tawiḍ nekkini ad d-tiniḍ ur ttawi ara afennan-inna, parce que, parce que, parce que, j'ai rien compris. Ur fhimeɣ ara, ar tura ur fhimeɣ ara. A Dda Ḥmed, di leɛnaya Ṛebbi, ma ur tblokiḍ ara wagi, Nariman-agi, ḥaya yessexṣer lehdur i yessexṣer. Isem-is? Mariman. Nariman. Waḥed setta n commentaires, ḥaya yessexṣer lehdur. Izmer lḥal mačči ɣur-i i yella, xaṭer nekk ur ttwaliɣ ara, walaɣ ara Mariman. Mazal, mazal, mazal yessexṣer-d, mazal. Ah oui. Mariman. Eh, maɛlic, ur texṣer ara keččini, anef-as kan. Ah oui, oui, Mariman. Aql-aɣ nettqeṣṣir sérieux, mi yeswa, mi nekkini Dda Rabeḥ Mellal-agi, d yiwen urgaz ttqadareɣ, ur ẓriɣ ara acu i t-yuɣen, parti-as le compte, neɣ yeqqes-it yizi, neɣ ɛemmren-t, neɣ, alaxaṭer tura ma nemmeslay ɣef les deux grands chanteurs, Ayt Mengellat, nekkini wteɣ deg-s plusieurs fois, alaxaṭer yella contre le MAK. Tfehmeḍ? Même Ferḥat Mhenni ixdem-d yiwet n tezlit melmi kan, yettɣenni-d la chanson n Ayt Mengellat, yernu la chanson d-yewwi d la chanson s wazal-is, yenna-yas: "Rǧiɣ win turǧa tteryel." Tizlit-agi ccɣel d yiwen umennuɣ, am akkenni iḥuss d imḍebber n tmurt taqbaylit, waḥed seg rruzuli tabou, alaxaṭer Ayt Mengellat yennuɣ, ma d-nenni yennuɣ, yekcem ar leḥbas, yennuɣ d tidet. Wala meɛna, nekkni s Iqbayliyen nxeddem la différence meckayin sin yimeqqranen. Wihi Lwennas yenna-t-id deg wawal-is, yenna-yas, deg-i iɣisi ur t-id-tettafeḍ. I tezwin tineggura, da yettɣenni, da k-is-yeqqar, sers iman-ik teqqimeḍ, ayla ur d iyi-tsetteḍ. Wi gar-asen, mačči lliɣ ara nekk d win izemren ad qedceɣ ayen iqedcen. Non, xaṭi, sers iman-ik teqqimeḍ, winna ixdem-it ɣef Ayt Ḥemmuda. Akka, balak ɣef Ayt Ḥemmuda, ulac aɣilif. Ixdem, sers iman-ik teqqimeḍ. Ayla ur d iyi-tsetteḍ, winna ixdem-it ɣef Ayt Ḥemmuda. Anda s-yenna akken, anda s-yenna ɣef ṭṭikku, kra kulli. Yenna-as akken ḥawleɣ ad ak-yaẓa, yesserf-ik akken ḥawleɣ ad ak-yaẓa, aṭas i s-yenna tezlit-nni ḥemmleɣ-tt aṭas, aṭas. Tizlit gar yiwen d wayeḍ. Lwennas Meɛtub yexdem une chanson, anda s-yenna i ungif, winna, wi ixdem-it ɣef Lwennas, ɣef Ayt Mengellat. Anda k-is-yeqqar xas as-d yuffir, anda k-is-yeqqar, Ay uffir, voilà. Winna ixdem-it fell-as, ayɣer? Parce que lweqt-nni, i s-d-irépondi, as-yeqqar, moi, je connais pas cet individu. Ouais. C'est quand même, d lɛib ad d-tiniḍ Ayt Mengellat, Ayt Mengellat, ad k-yehdu Rebbi. Ma tesmeḥsiseḍ Dda Ḥmed Aberkan. Je sais que tu m'écoutes, je sais que ad tettwaliḍ. Ad as-tiniḍ i Lwennas Meɛtub, individu. Non, quand même. Ini-as, ulac aɣilif. A Dda Ḥmed, tura annect-agi gar-asen, win yettarran iman-is meqqer, ḥaya Rebbi kan i d ameqqran. Awal yenna-yas, yenna-yas ad k-id-ṣubbeɣ ula d keččini. Voilà, yenna-yas ad k-id-ṣubbeɣ. Eh ben, iṣubb-it. Gar-asen, le duel gar-asen, akken gan nekkni s Iqbayliyen, a Dda Ḥmed, izmawen jamais ddukuyen. Izmawen, ilaq yiwen ad yeḥkem wayeḍ, ilaq yiwen ad yesseɣli wayeḍ. Nessaram ad neddukel akk yiwwas. D aya. Meɛna, akken yebɣu yili izmawen, akken yebɣu yili izmawen, izmawen d arraw n leḥlal. Oui, bien sûr. Ur ttxalaḍen ara, d arraw n tasedda, tasedda, tasedda acu tettaǧǧa, tettaǧǧa-d leḥlal. Ulac tasedda iḥeqren, ulac tasedda ixedɛen izem, argaz-is. Ulac tasedda ixedɛen argaz-is. Ur ssexlaḍen ara, d ṣṣeḥ, d tidet, ur ssexlaḍen ara. Ur ssexlaḍen ara yizmawen. D izedganen, d tidet, d ayen yellan. Ayɣer akka? D ayen nebɣa ad d-nini, axaṭer ass-agi Ayt Mengellat, am akka d-tenniḍ, ma yella yuɣal-d ar umussu, d taqbaylit ay iferḥen, mačči d Dda Ḥmed neɣ d nekk neɣ d wayeḍ. Yuɣal-d, yuɣal-d, ur steɛṛfeɣ yes, ḥemmleɣ l'action i yexdem, yehḍer-d, yudder-d comme quoi, meḥsub, Il est pour la Kabylie indépendante, il est pour la Kabylie indépendante. S'il est pour la Kabylie indépendante, a Lewnis, ilaq ad txedmeḍ un gala di lestad n Iɛeẓẓugen, ad txedmeḍ un gala pour la Kabylie, ad naɣ leslaḥ, ad nfinansi irgazen, ad nfinansi imuḍan, ad nfinansi, ilaq ad txedmeḍ un gala i wannect-agi, atan lestad n Iɛeẓẓugen d ajdid, ad truḥeḍ ɣer din, ad txedmeḍ un gala dinna, ma wis, ẓer, ma wis, xdem-it s 3000 euros, ad t-nferreǧ, parce que l'argent-nni, il doit être destiné pour une cause. Ilaq ad txedmeḍ ccɣel-agi a Lwennas Ayt Mengellat. A Dda Ḥmed, tanemmirt, d tiɣri yelhan. Je sais que tu m'écoutes, je sais qu'aql-ak di Fransa, smeḥsis-d i Ḥmed Aberkan. U tenniḍ i lɣaci belli ḥadret Ḥmed Aberkan. Tenniḍ akka i lɣaci, tenniḍ-asen ḥadret Ḥmed Aberkan-inna. Ihi, ma bɣiḍ ad tḥadreḍ, ruḥ ad txedmeḍ un gala deg Iɛeẓẓugen, jmeɛ-d iṣurdiyen, après xdem un gala di Buzgan, jmeɛ-d iṣurdiyen, mačči keččini. Jmeɛ, awi ciṭuḥ, c'est normal, ad tawiḍ. Lazaruj, Lazaruj, a Dda Ḥmed, Lazaruj, Lazaruj, ad tɛawen imuḍan, ad tɛawen taqbaylit yerɣan, ad tɛawen Lazaruj. Voilà. Ad ten-tefkeḍ pour aynat. Xuya, xuya, quand même. Lazaruj, Lazaruj, c'est apolitique, a Dda Ḥmed. Tu es un grand chanteur, tu es un grand chanteur, ruḥ ad tɣenniḍ, ruḥ ad tɣenniḍ, ruḥ ar Tubiret ɣenni i lestad. Ruḥ ar Tizi Uzzu ɣenni i lestad. Ruḥ ar Iɛeẓẓugen ɣenni i lestad. Ruḥ ar Bgayet ɣenni i lestad. Ay iṣurdiyen-agi akk ad tjemɛeḍ akkagi. Awi lḥeqq-ik, c'est normal ad tawiḍ lḥeqq-ik. Mais ihḍer-it-id, ini-as belli la moitié, xuya, la moitié, efk-itt, iwacu ak iṣurdiyen tura kečči? Tebniḍ, tesɛiḍ, d ayen iɛum magasin. Efk-asen a sidi Leqbayel, ad xedmen, ad daɣen sslaḥ, ad daɣen timguḥyal. Nekk bɣiɣ ad daɣen tamguḥyalt. Ina ssizdeg abrid-nni i tecḍeḍ. Wala a sidi, ssizdeg abrid-nni i tecḍeḍ. Ulac deg-s. Acu d agala, une nuit, ad tjemɛeḍ 2 milliards, a ddin n Rebbi Muḥemmed. C'est un plaisir. Ur yan ttruḥa ɣer iberdan, ɛawen tamuḍin ad ken-ihdu Rebbi, ɛawen tamuḍin ad ken-ihdu Rebbi. Ad nejmeɛ akk iṣurdiyen. Après, diɣ ad nawi ddira, nxedem akka. Après, ad nawi winna, Meɛtub Lwennas ad d-yekker, bla Rebbi ad d-yekker. Kwa txedmem akk akka? Meɛtub Lwennas ma d-yekker, asmi ad d-ukin akk Iqbayliyen, ass-nni idurar ad nzin, ass-nni Meɛtub yefreḥ, ma nebɣa ad nessefreḥ Meɛtub Lwennas, yemmut fell-aneɣ, ilaq ad ɣ-d-iwali neddukel. Xas mgaradeɣ nekk d Ḥmed Aberkan, xas mgaradeɣ nekk d Rabaḥ, aql-aɣ d Leqbayel, tejmeɛ-aɣ teqbaylit. Ma d ciṭuḥ ad t-nawi, yenna-t-id Lwennas. Ma tnadiḍ ad nemḥabab, ma d ciṭuḥ ad teǧǧeḍ Selma. I umendad n teqbaylit, ad neǧǧ ayen ẓẓayen, ad neɣleḍ akk d imdanen akk i nella. Mi ilaq ad neddukel, ad nemseɛqay d atmaten. Ma ntabaɛ les exemples, wagi, wagi, nemxalaf di tiktiwin a Dda Ḥmed, oui. Keččini d nekkini nemxalaf, ya meɛna yesdukkel-aɣ yiwen yiswi. Yelha, amek nniɣ, axir ad mxalafeɣ d yiwen, wala ad iliɣ kif kif, axaṭer ma iliɣ kif kif, c'est-à-dire nekk d lmal. C'est-à-dire kečč d ikerri, nekk d ikerri. Ala, kečč d aɣyul, nekk d ikerri, ça va? Kečč d aqelwac, nekk d aɣyul, ça va? Ur ḥwaǧeɣ ara ad iliɣ kif kif. C'est ça la mentalité. La diversité temlaḥ a Dda Ḥmed, la diversité évidemment, mais mačči ar wayagi. Kečč telliḍ d ṭṭbib, wagi ad yili d afennan, wagi ad yili, mi ad tdukkel akk teqbaylit. Ṭṭbib-nni yettɛawan tarwa n Iqbayliyen, achanteur-nni yettɣenni i Iqbayliyen, yettɛawan taqbaylit, afellaḥ-nni itteẓẓu, yessexdam Iqbayliyen, akummerçant-nni yeznuzuy ayla-s i Iqbayliyen, Iqbayliyen-nni ttaɣen ar ukummerçant, taqbaylit akk tesdukkel-aɣ. Xas nemxalaf akk di tiktiwin, mi taqbaylit d yiwet. D tin aɣ-isduklen, ama d argaz, ama d tameṭṭut, akk ayen yezmer umdan ad t-yexdem, ad t-yexdem. Ad nekkes lxilafat, ad nekkes uguren, ad nekkes imenɣi gar-aneɣ, ad neddukkel, teẓriḍ acuɣer a Dda Ḥmed? Ala xaṭer, yukan ad nruḥ, par exemple, leǧnas ad aɣ-ɛawnen, ur ɣ-ttɛawanen ara. Leǧnas ass-agi bac ad k-ɛawnen, ilaq ad sen-tefkeḍ. D acu ad sen-nefk nekkni, ur nesɛi ara d lɣiḍ am akka t-id-tenniḍ. Ur nesɛi ara d aparlu. Alors, gar-aneɣ kan ara nesɛu. Ah ya ddunit m leɣrur, ɛib uṣaḍ, win kem-yuɣen. Ma ruḥeɣ ur d-brineɣ ara, ay ur kkatet ay iḥbiben. Aṭṭan ur yeskin tama, ad ifat nekkawen ad ttɣaren. Ɣliɣ deg urebbi n tmara, lɣerḍ yezzi teqqen. Ayen yugmen tasa, ẓriɣ d acu tt-yessewwen. Aṭṭan mačči d amaynut, ar ɣur-i i d-yennulfa. Ixef-iw tṛeml-it tagut, yewwet-it lḥif s iḍerfan. Yemmut. Aḥuddu fell-ak a Dda Ḥmed, aḥuddu fell-ak, aḥuddu. Snat tezlatin-agi d-tewwiḍ, yiwet n Ayt Mangellat, yiwet n Meɛtub Lwennas. Aṭas i yebɣan ad d-mmeslayen a Dda Ḥmed, tefkiḍ-iyi azay, ad k-iger Rebbi azay di ɛya d keččini. D amedya gar-aneɣ, aqdec s wakken zeddigen, s wakken nessen, surfet-aɣ ma yella wanda neɣleḍ awal-nneɣ ar dagi, gedha fell-ak a Dda Ḥmed, aql-i dima yid-wen. Ṣaḥit, keččini ma txedmeḍ akka live, siwel-aɣ-id, ɛreḍ-aɣ-id a sidi. Yerbeḥ a Dda Ḥmed, mačči d ugur, mačči d ugur. Ḥmed, ḥaca i yi-d-qqaren, Ḥedduc atan en live, Ḥedduc atan, jamais nwala-k. A Dda Ḥmed, muqel tura lkunt-agi i yi-d-tessawleḍ, d lkunt d wis sin i sɛiɣ. Lkunt-agi nniḍen, acḥal ayagi bloqué, ur zmireɣ ad k-d-ceyyɛeɣ, ur zmireɣ ad k-d-ceyyɛeɣ, ttnadiɣ Dda Ḥmed Aberkan, ur k-ufiɣ ara. Muqel ma kečč i yi-bloquin, nekk s lǧiha-inu xaṭi. Akkenni, ur ẓriɣ ara, sya ad k-d-siwleɣ yal tikkelt ulac. Akka, Dda Ḥmed. Akka, dina ṣṣeḥ bloqué-agi, wellah ma ssneɣ amek. Tikkelt, deg imezwura, Dda Ḥmed, rebɛa, ad k-d-ɛerḍeɣ. Ad blokiɣ abɛaḍ, ad blokiɣ iman-iw nekkini, bɣiɣ ad blokiɣ iman-iw, ur d-ufiɣ ara. Ulac uɣilif a Dda Ḥmed, ulac uɣilif, ça fait plaisir. Wagi d amedya i Iqbayliyen, xas nemxalaf di tiktiwin, mi taqbaylit tezwar kullec. D nettat, xaṭer nekkni ad nemmet a Dda Ḥmed, taqbaylit ad tidir. Aṭas i yemmuten, taqbaylit mazal-itt. Nekkni ad nemmet. Alors d lwaǧeb fell-aneɣ ad nexdem akken i nessen. Xas nessexṣar ulac uɣilif. Awal-iw ar d awen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, aḥuddu fell-ak, aḥuddu fell-awen kunwi ɣ-d-ittabaɛen, deg mi d-nebda imi d tura. Tanemmirt tameqqrant. Bonne nuit. Tanemmirt a gma. Salut. Aql-aɣ neqṣer ciṭuḥ ass-agi, acḥal ssaɛa tura? Ya ddin Rebbi, nekkini ɣef 4 ilaq ad kkreɣ. Voilà, cwiya d Ayt Mangellat. Ayen ɛni nettkritik-id Ayt Mangellat, neɣ pour arriver à la cheville, neɣ pour... Vous comprenez rien du tout ce qu'on parle. Ad nhedder, ad nettqeṣṣir, nettqeṣṣir. Ayt Mangellat, il a fait des erreurs. Il a fait des erreurs. D ṣṣeḥ. Et umbeɛd, ça veut pas dire qu'on le critique, on l'aime, nḥemmel-it. Xas akkenni yella wanda i ɣ-iḥuza, i ɣ-iblisi, parce que c'est ça, am ddunit, des hauts et des bas. Akka i s-yenna, yenna-ak nettegririb d lkifan, wid i nettmagar luḍa. Ulac deg-s. C'est normal. Yiwwas as-nniḍen iɛeddi Ṛebbi, ma d tagi d taɣuct. Yiwwas, ah, ya telha taɣuct-agi. Kul yiwwas amek. Yeqqar tu m'as bloqué. Rabeḥ, je t'ai pas bloqué, ma. Je t'ai pas bloqué, Rabeḥ, mais là, je t'ai pas bloqué, ayɣer ad k-bloqué? Jamais. Je t'ai pas bloqué, non? Ma bɣiḍ ad d-taliḍ, ali-d, rǧu ad waliɣ ma telliḍ dagi. Yerna wellah ma bɣiɣ ad ɛeṭṭleɣ ass-agi, parce que ilaq ad kkreɣ zik. Rabeḥ, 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 Rabeḥ Mila, Rabeḥ Mila. Rabeḥ Mila. Nniɣ-ak, yella yiwen uderwic. Yella yiwen uderwic yettɛeggiḍ deg ubrid. Ayt Mangellat diri-t, Meɛtub Lwennas diri-t, Ayt Ḥmed diri-t, Ferḥat Ɛebbas diri-t. Dɣa yenna-as-d yiwen, i Muḥemmed Rasul, ay yerwel. Yugad ad t-zlun. Xaṭer Leqbayel. Rgem-d ɣef yiman-ik, yiwen ur d-iqal meɛna. Mi mecki d aɛrab i d-uddreɣ, belɛar ad tmezleḍ. Kul awal s lmeɛna-s. Voilà.